Lungsetna le lungdamna jeng bou ahi. Chomlou kah a bei kit ding, kipana ahung lhung jing. Lungmonna chamkim umlou leiset chung hi. Golngai chengkimna gam nom, hinna tui thenglouna chu. Pakai jin eiholna van Jerusalem. Leiset gentheina jouse, kipanan hin le tante, chu muna kikhenna um talou ding. Chamkim louna leiset gam ma hin. Tuna arrange hin bol te ho, pastor hon jong hin bol in tin, insung mite ho jong, tipong umna langa hin na tou u hitin. Program ina pat diu ahitan, amasapen in, tuni program ding ho simlhahna kahin nei ding, program hi ol tah in kiol ding u. Tunia hi themcha khat cha hung gei jetna ding hi, than hi, cement a kisem ahi jeh in na. Gangtah a, aphat dungjui a hung bol thei lou mai thei hi, ti chu masapen a kahin seinom hin tin, tunia program ikimanchahna diu hin phong lhang kate. Pa le Tilkhumang Haokip lungdamsa lhadohna le vuilimna kin gon. Anikho 29 March 2025, aphat 11:30 AM. Amun anu in, Nu Veikhotin. Tunia kin thempa eipanpi diu, Reverend T Thangkhomang Haokip, Pastor KBC, Gambih number 8. Hiche chung hin tin, program che ding dan u hi, vaihom dingin keima Pa Manglun, Houbung Treasurer, hung hing katin, phat lhan taona hi, Pa Tongpulun, Men Department Chairman pan phat lhan taona in neipi diu. Chujou teng chule houlimna phat hung um ding ahin. Houlimna ding ahin, amasapen a, nute phat hung hi intin, Pu Jamthang Haokip, nute phat hung hi intin, chujou teng chule insung mite phat hung hi kit intin. Chujou kichai teng le VA ho phat hung hi intin. Abana T Champhai houbung hi intin. Aban kit a hin T Khonomphai houbung hung hi ding. Agupna hin KBC office langa kona houlimna hung hi intin. Asagina hi Gambih number 8 Men Department ho phat ding ahi. Hiche chu i program dungjuia in tol ding dan hi intin. Phat mang dinga kigong jouse jong, ama ama phat hung kihom dungjuia hi phat kitup tah in lahpi diuvin masan temna kahin nei jin. In muna kona lhadohna le lhan lama vuina hi kin thempu in in neipi diu ahi. Ipi jongle phat ho jouse tunia Pathen loupina a iman theina diuvin, phat pat taona dingin Pa Tongkhulun, Men Department Chairman pu taona nei dingin kahin kouvin ahi. Pa u Pathen hatchungnung ama phat pedoh taute, program ho jouse hi taona kei min hong kate. Vana leiset le twikhang le hin sem ka Pa u Pathen. Na thilsem ho lah a hin Pakai, adang jouse sang hin, na khut tah a na sem, na ngailut pen mihem kahi uvin vetsah un. Tuni nang ka sopi pau, Vo Pathen, ahinkho kum 65 thinna chan ahin, nangin ahinkho nahin puina hin tuni hin, kum chom chom a nung jongle, Champhai vangkhojol hin tuni hin, vuilimna kin kapat diu ahitan Pakai, vetsah un. Phat hin mang ding ho jouse, avon nao hen, anu apa, achuteng le, lamkai ho hen lang, sah le lhang atu le, be ho lang. Ama vuilimna kin hi, ahinkho dinga, ama lung um petna, aseina pen ahi jeh in, kitup tah a kaman theina diuvin, vaihompa hen lang teng le, tuni kin thempu, Reverend Pu nang hin mangchan tin. Akimangcha ding jouse hi, nangma khut a kahin lhan uvin Pakai. Kapat uva pasal chaichan geiya ding hin, naloupina jem chun, mi khu jol uvin tin, phat ho nakhut chen boh in Pakai Jesu Christa min a kahung taovin ahi. Amen. Phat aban na che kit u hitin, tuhin, houlimna phat in man diu ahin. Houlimna hin mang masapen dingin, Pu Jamthang Haokip, pute phat hinna dingin, Pu Jamthang kahin kouvin ahi. Penpen in, tunia lungdamsa katupa Mamang, ama hin pu bei ni hin mi sopiu le naosa le langa hung lamkai ho cheng ahin, kin le kanga gam chom chom a kona ngai ta ja ka hung ho jousen, houlimna kin kipah tai lai. Iman thei tan ta ding jeh uvin. Hiche kong phat phat ipi hat chung Pathen thangvah in man dang. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Wala hallelujah. Kisa mu ham. Pathen chate, Pathen a, pengthahna, Lhagao a hinna neite chu. Tahsa thi ni hi, ho dinga, kipana nikho ahi. Lilam kile, leiset chonset kah ding ilo uva, van tonsot a, Pakai toh toldoh dinga, leiset chonset kah ilo ding nikho ahi a chu. Langkhat a gel le kah ni nikho, lhaset nikho ahi nai. Tahsa dinga, Lhagao a dinga kipa ni nikho. Atupa, hi tabang hi, kei ka u Thangkhoning, kei ka u Thangkhosei, chapa tahpen ahi. Ijat thei na mo? Anao teni jong, ilum tah, Tonpao le Kimson jong. Amani ne, so ne, ne mu le mun ta. Papao chu le, kum 3 kum 4 vel le, man, pisa len tah khat ahin. Imacha neilou beh ahi nei vangin, vangset in dammona. Thangtah ni kichen damlou, damlou. Ama beh hin, an sung u hi. Hoitah, an vaihom ma. Akholai jouse hi, aman. Ektup tah an pu ding ham ti le. Het man louvin tunin, ama jong. Tuni in lheh uvin ahivangin, Pakai natipi nikho chu ding ahitan tin. Tunin hoitah in gel le hen tahsa. Lhaset set ding, kaka ding atoh in. Lhagao lama isei ahile. Tuni hi leiset a mihem khat hahsat nei in van lama dinga mi khat apun be ni. Tichun, eiho ibol ding um pon. Khatvei chu, ichi soh kei ding hin amasa nu pha im ding u. Tuna hi, ama hi, munpi um tah, Lhagao a pengthahna, Pathen a kingaina nei mi khat hi, tumasang jep chun, masang lang phat khat chun ama hi, Pathen in hepon, ana kihon sa in, ana kihon ngol in, ana ne in, ana kimangcha in, ahivang Pathen jal in, kei jong, ko kisei na sin, ama kingol sa le ta chu ama, ahin ko ding a che to ding. Chutah kachin, Calvary Hospital a, Chandel Port a, hita chi ding hi. Ma chi yo chi tu, apeng thei, Pathen ahen, Lhagao hinkho nomtah in mangin, na pi jong um ahi, kova chi le, ta nang peng, ta nang jong na chi le ka. Kana sei chu. Kong sam sei pa, pa to. Kong ti phat sa le, sita kachin, houlim ka bol in, la lam jong. Loi nu ya. Kasei le, nom pon, ahivanga Pathen jal kasei le, nom in. Chua kachi le, hung pengthah in, ama ding le vin, la lam jong. Hung pengthah lhon in. Midang a chu pengthah le, ajing le thai chi thu thu e, in lang kiti. Amani apengthah jou lhon in jong. Hiche, umna mun chu hol lou. Akoma chu in akisah pet lhon in. Kum lhung kei na hung lhon in. Apengthah lhon in, an kisuh ding lhon in. An kisuh chah lhon in. Hijeh a kon chun phaitah in hung kisem phat in. Amani anu ko lhon ahi. Lhagao a kipana nei. lungmonna nei ahi lhon jeh chun insung mi jong hiti chun anom in. Hijeh chun, phat chomkhat chun, KBC Central Church New Lamlen jong khun, houbung secretary tam ni ana pu ve. Mi ahe tama tam ni tuna jong hi, ahung kikhom lai ma, tupa mama hi. Hin jong kamunpi ahi, ikimupi jong le, tuma jong hi. Mi a, pu te ja ji hen, houlim ji hen. La lam jong mama hin, houlim jong. Le, tun, ama hin tuna hi, leiset u. Mihem hi, ijat kisei jongle, itahsa u lhagao a kikhen ni le, itahsa u apan nam. Leiset a chu pha ding ahi ji tai. Chi hi, ihet thei uva le, leiset a kholjin bou hiuvin. I kholjin kah uva, uva, kilou pi dinga. Lhagao a pengtah na di ta le ya. Kisuh di a, thina hinkho mana. Hita chu, Pathen deilama, ikimanchah teng le, iti ding thi jongle, iti ding ihet teng jongle, olmona i um ta. Hichu, ama tu ta, kamcha. Kasei hin, teng le, ama ngai la, thil ma um, ding bo ho, le, mang ding ho. Ama cha ke ni ko yo, um so ke uvin. Ngailu so ke uvin. Adang dang a hung, ding a lo, hung uvin. Hung ama hi, leiset ni pu kichai ta jongle, lhagao hin pa ta lungmon pi, kipapi um ta ahi ti tu ni ho ta se. Ti la ti ta tu ni ho. Hita ba Pathen mi khat lhagao mi athi na hi. La sa lung la lunghanna la ho, tahsa lunghanna ho sa. Hei, lhagao a kipana, lhagao hen la ho sa. Kipapi, ka vang mi hi mi na kikap nan ti. Hei ba tahsa, tahsa doulal kei a. Tahsa la doulal ding. Chan ham kei a. Tahsa kung leu a. I sopi khat, i ji khat, i ta khat, i nu khat, i pa khat. Hichan gei a chu. I bol uva le Pathen mi, lhagao mi, Pathen chate hi na so. Neo khat. Kilom tak kum ka gel e. Ka ting le, i hol jong. Tate hon jong, Pathen in tuna ama hi, leiset a aum sanga, Pa koma kichong lou ding a koma hitai tia lungmong a um diu. Chutile, pu le ne khat chu. A in hi asa. Foundation a patna, ada ti an ko ti. Aloi ni le chate ho, tu among te ho. Yin lo hem ko tu ni ne. Kong nei bang Pathen in mapui le. Seiminlal le Tingneo jong hi. Pathen a jong, ahilou le, inchen lama jong, sa hi. Tang khat a si le, ka bang ko hi. Eima hi. Kei jong hi. Che ding, sa si sa hi. Sopi, sa. Ya, mi kan kei mu. Na kei ka din. Sei mo jong le. Na chu. Ya, kan khat chang ta. Ama chu chang a chan pat kan sei ni. Chuti le. Tuna hi. Mute, tuna hi, tuna hi. Tupa chu na hi. Sa kei. Ka kei kai na hi, loi ka ding, a, ta me ka ma kai, a, ta me ka kai, ma ke wa. Sa pi ding se. Na, ka kei. Ka tu, di, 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 nam pi le sum te na. A, sa jong hi. Ti cho na jong hi, a ti jui ti lo le. Na chi di, di ma ding a, a ding lo ka. Pute, pute koma, thakeng, thakeng, bol vai le, ngailut na, khohsah louna, vetsahna khat ahi. Ngailu ve, ka tupa ka ngailu ve, ti vetsahna, keiho insung in. Thakeng, kan teu hin, ka chu, kei si ho, thakeng kai ni la chu man ka dal ti vin, ka dal ti vin. Tuna hi, adan dungjuia chu, keiho le. Thakeng ka keu hin, lou man ka del. Ama vang, amaho ka del deu. Kiti kati ti, keiho ka sei lou. Yo mo ko. Ka bol ding lou, khat chu ngailutna jal le, khohsahna jal a. Kan bol u hi, hiche het khel ding ahi. Het khel lou na diu va, um dan hi. Keiho ka ta diu ka ti ka ta ve, ka bol ding chu. Kan sei doh ahi. Hiche thusei ka ti pon. Ngai ta sei ding jong, angai mo lam ka sei doh ahi. Thusei na lam. Eiho lah a chu sei tu le, sei jong sei ti mai chapang ahi in la kichang. Tam la ken thu kasei a, anao Thangtong, loinu, Lalkimin. Asei hi lom le asei hi. Tuni na man chomcha khat tang le. Phat chom man te um. Sei ta to na. Atu ti le. Seimo lem um jong le. Akham kham a. Mamang na ka kipah le. Pat sei le ka kipah le. Akin bol chungchang a. Neo khat. Mi na sei ki, sei wa lam le kingai dem. Sei kham le pa sei le. Ka kipah e. Din kipa thu kan sei in, apu na sei chu athil sel jin ahi in, hijongle te, ni na khat a chu kipana, ka tupau chunga ka kipa nau le, aman ei ngailut nau jal a, kiloimatna te ho pu le pa, apa te hin lang, masang sanga pat na hitia hi insung khat tabang a na ki um jing chu hitia hi. Tupa ei ngailut tau le, ei khohsah tauvin ei dalhah ni uva hi. Ama chungchang a hi, ka kipana khat beh ka sei lou ding chu chu. Mo in, kei jong lhasamna le lhenlelna dimset ahi in, tute hina a, hi jong la jong, pon hi jong le, hi in. Ei dalhah nau chu hin, ka pon na mama uvin. Itia, ipi ti sei a, ipi ti pat na, ipi ti chai diam ti. Ka gel jong le gel hah ka sa in, hahsa mama jeng in. Apu nei dalhah nung uva. Apu nei dalhah nung uva, ama hi insung mi. Apa a na kingai in, chuteng le apu toh kingailu tah in hinkho hin mang khom uvin, insung hahsatna le lungdonna te ho hi. Hiti chun ana boipi khom jing hon ahi in, chate chunga boina ding hi jong le, apu cha hon a hitia chu kihouto del del a, insung khat tabang a kihi jeh hin, hiti chun ana kihou khom jing hon ahi in. Ahile, apu nei dalha kit uvin, apu nei dalha nung uvin, insung kin a um jong le hiti chun aman nasatah a apu khel a mopohna te ho hi ana lah ji ahi in, tunin aman ei dalha kit u le, ei dalha ho hi ka lung u ahem mama jeng in, hinla. Eima dei banga, eima nop jeh a ahilou jeh hin, atuh tang thei koima kium lou jeh in Pathen thu thu a, hitia hi, tunia hi vui liam dinga, tupa um ahi ta in, keiho insung mi, atute, ka tute ahi in, chuteng le, apute ho ahiuvin, ka it mama uvin, hijong le Pathen program te ho chu, koimacha asutang thei a um lou jeh a tunia hitabang program te ho hi inei u ahitan, ka it uvin, ka lhalel uvin, pute angailutna hi ka sumil thei pouvin, insung mite khohsah in, pute ho khohsah in, ngailutna hi ahao mama jeng in hijeh a chu. Tunia hi apute ho, apite ho, ngailu cheng cheng, chuteng le sopi u le naote ho in kikhop u ahi in, tunin ka tupa ho hin phubeina chunga, ei ngailutpi le ei khohsahpi te ho chunga jong kipa thu kahin sei in, tunia aman ei dalhahna jeh u hin, insung mite ka thomhao lheh jeng uvin, chuteng le apute hon jong tupa ngailut umtah, tupate ho adang dang anaote hon jong ei dalha uvin tunia hi ama achaina ahi ta in ka ngaito le na kasa mama in, hijong le ipi ilo thei u la aumpon, Pathen in hin rama. Insung mite jong amakho ei puipeh intin, chuteng le pute hon jong tupa ngailut umtah ka sun nau va hin Pathen in lungmonna le lhamonna eipeh diu hin ka kinet nau ahi in, tunia hung khom te ho jousen jong insung mite ho hi adalhah cheng dinga hi taona nei manpeh diu ti chu kahin sei nom in, api hina jal a ka ngailutna thu ka sei te ho ka sei khel ka sei val um jong hethem u hitin, kingaidam u hitin, tupa ka sun nau ve, hahsa ka sa ve, ka ngailu ve ti chu kahin seidoh nom jal a kahin sei hintin, ijakai Pathen in ichung uva iphatna diu, eigonpeh diu ti chu, kinepna ahi jengin hichan chu ka sei nom hitante, ka sei khel um jong le ngaidam uve. Pute phat, apin jong ahin sei tan. Pute phat ti chan jong na chai utin. Tuhin abana, che diuvin program nina in, insung mite phat hung hi intin. Insung mite hi aban bana, asei nom chan in hung kilhah thei intin. Tuhin insung mite phat kahin pe nahi. Phat masapen tah in, tunia, Jesu Christa ho, ei dalha nauva, ama lungdamsa, koi do ei pi uva. Kan pata ei la pi u. Houbung, ei la houbung le. Houbung teni lamkai te ho jouse chung le. Hiche vela cheng, hiche town sunga, khopi sunga cheng, unau ho jouse, Jesu Christa ho, in lo jal a. Khosa nei ta ho jouse chunga. Nei te ho thalheng, Jesu te ho thalheng. Jesu ho kipa thu kan sei sa nei. Sao ta an sei kong ka tan. Tuni hin, chomkhat, insung thusim hi sei jep ka tin. Phat le. Het hin phat ka an le sei ka tin. Hiche i naopau, Tingkhomang i pau, ahi sa, na tam diu ahi. Pa Thangkhosei chapa, tahpi ding ahi. Pa Thangkhosei hi, mi dui tamtah le ahet ve thei. Ma, jeng sa phara phara. Heta chu, ai pu na mang mi. Ama vang chu aphat hung behseh lou lai thil. Phai a, che kona che dan, an kona bei tai. Ama kona hi, chate hi, adih in, anu, Miss Pin nu chu, inja, hela, sisi, i pau. Ama chu pinu ahin. Ama a kon chun naote ho, Tingboi, Tirumang, Sotpau, Tirson. Nu, vei ni che, chanu ka jo pin. Ama, nu te ba, nu kha pin nu, chapa, valang ka mai. Hiche mo sese chu ngaito teng le. Tuni hin, houbung mite le, changsung mite le. Hiche insung a khosah ho hi. Sung le the ve the ve tun. Ani te dan ha pat in. Tin chu da sang ta. Houbung le. Ni na to yo sin ngong. Ye chu. Ti ho an na ho pa ma ka le thi ma sa pon. Pathen in houbung le. Lhang pumpi, tuna genthei te, lunglou te, tamu te dinga, lungthim sona ol hing dinga, natong ho jouse, Pathen in, Pathen, na bu so ke van nang, na ho ja hin, Pathen in, i houbung pumpi, gam pumpi, gam pumpi, tahsa le lhagao lama, na ho chang na lam ke van nang, Pathen in phatthei boh hen ding hi. Chomcha kan sei nom ka chu hin. Naote ho la, aupen, naonu Singoi ko bula so ma hi. Aupen hi. Tanu hi, tuma hi. Pa Thangkhosei chun, tanu mas pin ni chu, kiche ji ba hi. Cha ko ka nei ji ba hi. Ini ti, ama, anu jo thi pa ha hi. Chi ba hi. Tanu ne nu. Ni ha, chen chen. Hiche ban chun achaina khat khat hin. Insung khat tung chu jong le. Hichea ka naonu Thingboi, inu chu athi uvin. Kanu, Boi ni kiti. Naloi mo te. Sen khat. Ama bana chu, nang sa sila, kei mo hon chu mai kit tai. Ti tin hilang ham si kan. Ti, ama hi. Naote ho jouse jong, Pathen le, chule a, houbung mite ho, inam mite ho, eikhosah nau hi. Sumil lou beh a, i online san se va hi. Ise hung ding a hi. Pathen koma taona imanpi jing ding. Ante ti, naote ho, insung mi ho koma kan te na hin, sao tah kisei le phat. Ahi te, achaina in, inaopa tong ta hi, kan sei nau. Isopi Chumang hi, aneo a pat chu mi lou ahi pon. Manipur North East a hin, Phungpha kho, hinkho sung a kiti. Chuche thei. Thil chom le khat hung suh ta nai te. Mi tamtah hi, hiche ni boi ta. Ama jong chu total hi, tek tek hi. Ani kipan man kit mi hi ta. Hilai tah hin, ka pau hin ama hin. Chu ti teitei le hut bang chu. Mi hi mi, ipa le ipho pho jong le. Tuman gel kho ta ta thei hi. Um behseh lou hi. Ahi chu, ipa ya chu. Ei tha ngal lou le. Ipho pho jong le. Kimo la pa thei kit lou hi. Ama la lou vang chu. Thi tin, lungset a khat chu. Sao jo kai ngai lou. Jan khat hi, ala ho toh. Pa hi, pa ta bo. Ajing a kei hi, thingmang na chi na hi. Ala ho toh. Amo na ka chi. Apa ni pa. Ulu. Na pa pui don. Ko pa pa le. Kei chu, pa chu. Tu ta khat ai ka te ko le. Nung behseh na, nung ha bol behseh. Si mo phi. Chu tung ti ka mo chen. Ti pa chu. In na ka pu. In na ka pu. Ni ni in na kom kom ju. Ai ni. In ju na kom pa ro ta ti. Ai, tao hi, ke chi ja, ti fi lo, pa da, ti ke, ip cha cha. In, pa ko lo so. Lo bi ho. Lo le ama. In pa ko lo. Lo te. In si, in so ti ho. Pa chu sa kan lo di. Min tiu hi. Ani na chun. Man kom he. Ma. Mo le kile kile. Ipa ya de ko. Tang don ko pe ne. Tik tik na. Ati sin. A tin tu. Kile ko. Au de mo. Ma. Chin thi di ba mo de ka ti pi. Ti chen ko ma hi mo de he ko. Ma, kun le. Loinu. Nang, loinu hi. Tao khat ta mi hi. Chate ho sisi. Tapang ho to. Pang to to ba si ni. Tu fa hi. Anu chu ho po. Chate sisi pat sa tu pi ro. An in tong han. Yo kan. Si fa thi mi ro kon ka tin. Ma ko ka tao. Ma na ki le tin. Ina tin. Ina pa. Pa no han si na pa no. Na hin ko. Pa thi na khian ni mai. Na sa ta. Tu tu ni ngai ta. Tu ai i ko tu. Si che che i he lo ka thi ni. Ti ti bi. Pa pa ki si si ti. Thi si si. Pa thi na thu thu si si. Ai sa ko chu. Ni mam den cha sa ha. Ko bu mo na. Ke na le an ti. Ai sa ko ni, ai ni ti ni, ai ni fu. Tin ko ki se sa ka ti. Ma ti na thang ba be se. A ki pa. Yesu. Ama ta ta tu a ka is ta ni. Ati, ani ti, ama na tawa, ka pe na tawa si jo, ama na atu yo lo ta he. Isi ko, si si si. Bol to, bol ti te ta. Isi na si, si. Isi, isa te ho. Ati, de, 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 hi. Het lou a, hin khong chai thik. Chate het lou, het lou ti se. Kon ei ri ta lou, ko an khel ya. Ta ko na hi. Ni che ko ta che lou, ve la ko na pa ho. Ni ve ta ta ho bi chu. Ti lai hin kho ya ya. Pa, ang phat do chu ke, ke ma se che. Ko mu lou ta an pan sa ke. Dam da ka se. Hi ka se chu. Ka ta banga hin kho ching chuk thei lou nom pa pa. Ka ta ta hin kho khel ta chu. Ko mu len ta no. Man ta. En an man pa. Pathen a lungset hi ti ka. Ka mu ai a ko khel le hi. Di di. A chate tuna mo chang chang jong. E pau hi ui jong le. Ana ui te te jong ngai in. Hiche jong chu chate se hi, i pao, um chan i tho ding. Lhagao a hinkho, lungmon na, lhagao a hinkho kikhel na hi, iti khel dam, ti hi, hot le da, lhagao hi thu kisim phat thu hi. Tuni insung mi kihilna phat hi tu le jong le. No, tuni insung mi ho khohsah ji uva. Insung mi ho jong. Houbung pumpin i khohsahna ho hi. Agel to uva. Pathen deilam ahol lou ngai tai ti hi. Chomcha kan ma chen kan sei thu tu hin. Sei ding tamtah um jong le. Mipi phat hi sen. Hi di na ba mun khu le. Eng khu. Insung khu chomcha kan sei hin. Sei ding a lom lu ka sei kha kha le. Ngaidam ding. Pathen in. Ei houbung le. Ka sei ta no. Kilungkham te. Khohsah. Agilung khat tum le, in mun sung la, yum ni thei lo. Ni chu. Sa ni sa gu thu ya. La la gu la. Chom ki sa ka la chu mo thei lo. Ni ka la. Anu te la. Anu ka pin ni su. Om ja na ya. Ni ka. Ni si ji. Ka. Ha. No ba. Ha ja ni gu ba. Keiho insung hahsatna kilangdoh lou a, iche thei ti hi, houbung pumpi, lamkai ho jouse ma. Pathen in, hiche houbung le, hiche hang course, hiche pumpi, Pathen in jing tahen, hiche insung a kanaote ho jong, inaote ho, lamkai, hiche kei ho sa la hi, insung uva le, Pathen in panpi kit lou ding. Houbung lamkai pa, man ta pa. I khohsah u chu, i ngaisang uva, Pathen in, i chung uva, lhagao a na han ta, lhagao a, i hinkho a khel uva. Ama, i paosahna chu, kitam tah tah, lhagao a na ham kisei thei le, gel a. Tuna houbung mipite ho, i lungset ho, simi lou be ding, ang ho, houbung chonjat tah tah, chingthei tah, mang soh jeng hi, chate naote ho jouse. Pen tin tin, naote ho ka tam tin jouse, introduce ho ka pa hun, ka ti le, di le kona hung ka nung, nung tin do tu si. Ama hi i naopa, pa, Nu Mangno a solpa uva. Ama, Mangno, Mangno. Oi, ta. Ama, ama, ni sung ni. An nei pi jang, ya, au te ho chung chang, pok sa ni ki. Si ngai tu. Ni sung ni friend. Ta tu ka si. Si, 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 lo tu ka si ka. Ei, ngai tu. Ka tu ka tu. Amasa in ka kinamen na chung hilou le, ka kipah e ti thuchang khat kan sei nom chu. I sopi pau hi Pastor Moi Lal in, Pa Pathen thilgon in khat chu ana chang ta jongle, mihem hinkho men dan a hin, tujan chun, hilai, hiche Champhai khosung houbung mi ho hin, chuteng le, Nomphai houbung mite ho hin, keiho jouse, panhuna le ngailutna jal a, jan khovah hel a, hiche i sopi pau, Laldamsa, eitohpi khovah uva, eiboipi khovah uva, keiho insung mi aphat cha pang thei lou jong ka um uvin. Hiti jeh chun, insung mi kimi jongle, houbung mi nangho jousen, jan khovah keiya eiboipi uva, tunin kho jong ama Laldamsa koidoh thei dinga phat kitup tah a eivom khom uva, phat ho jouse chana thei ding le mang thei dinga i um tah jeh uvin, nangho jal in Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Thina menna, sopi u le nao, chingchan ahi jeh chun, chang a chang ni kan jelut nom chu, mihem hi i umna mun hi mun khat, thakhat ana hi thei ji pon, mun chom chom a um akihi. Ama dammo chungchang thu hi kaja uvin, ahivangin la, umkhom kihi lou jeh chun, imit tah in akimu pon, ahijongle, tulai khantouna dol in, aphat aphat a, ikivetsah theina ho, lim le mel ho, ijakai aum thei jeh chun, lungna pumpum in, ilim le mel a kive in, kisei jong le aja lou ding u, kikou jong le aja lou ding u chu ahi. Hijongle, jani nikho jong chun, ama dammo chungchang, serious a aum chungchang thu hi kamu uvin kaja uvin, ahivangin la keiho a peh ding kahung thei pouvin, kahung hung thei pouvin ahi. Ajeh chu ijakai lhun theina ding le kondoh vailhun le thei ding chu alamchang lou ahi jeh chun, ahin tuni chun, gelkhoh tah in, kihangbol tah in kahung uvin, Pathen jal in, damsel in, vaikon vailhunna, Pathen in phalpha eitiuvin, damsel in ikimuto thei uvin, hiti bep a chun kahung kimangcha uvin. Chuteng le, keiho insung a hin, tuna um talou, inneipa, Pa Tingkhomang hi, pendol a sei ding chun, ama hi, kei dinga, ka upa hung hi ding ahi. Ahin, insunga apeng masapen chu, kapa teni insunga apeng masapen chu, kei kana hi vangin, pendol a hin mi upa hi ama ahi. Hijeh chun, kapa hi, keima pa hi, eiho mihem lunggel in kum tam behseh lou ahi chun ama ahin kon abei tan. Ahile, mihem thinglhang chendol a chun kapa umlou jeh chun ka insung u hi, ichan gei kanin athom uvin ahi. Chuban tin le, kakinepnau chu, ipalen um lai tin kakigel uvin, kapalen um lai jin, atha ahat nalai jin. Ahin, kum ijat ham khat jou hin ama hinkho jong chu ahung bei tan ahile. Hiche a hin, mihem lunggel a hin, lungthim a hin, lunggel tampi lhahsamna le, lhasetna le, ahilou le, kimusetna le, kimuneona, lunggel khat hi, keima lunggel a jong ana um man in ahi. Kapa teni um te hijongle, kanaopa hi ama um ahi, ahilou le kanaonu ama um ahi, ti chu lunggel khat a chun kakisep lheh kit in. Ahin tunin, Ningjaipa hi, kapa teni mun khel a, pan jong ana la tan, thusei lasahna, ngensena jong hi, ana pang tan, ahivangin, apan vangin ama hi, apan ding, atoh ding, asei ding, tampi amasanga um nalai ahi. Kei pendol ding a u hijongle, eiho custom duty chun, ken neotah cha ngensena, kalungthim a kangense a, kasei lou vanga aman eibolpi jong aumin. Hiti hi, mihem hina hin, kingapna le kingeina chu ana umin. Ahivangin ama hin, adammo jong hi, agom lom lom hin seileng, kalungthim atah jeh in. Tuni hin ama hiti hin um inte ti kagel pon. Damdoh inte, kijen intin damdoh inte ti kagel jeh chun, ken ama koma hin, December a, Khunom phai a hin, nini nithum kaum khom uvin, hapta khat lhing ding kaum khom uvin. Ahivangin la, ama jong adammo thu jong hichan gei ahi ding jong chu, akigel pha pon. Imacha kisei la sei, nung ding ma ding ima jong akisei pon. Ahin ahung dammo a pat a gangtah a ahung ti phat in, tuchung adammo kah sung jeng a jong, kisunlelna thu houlim bol ding sei ding chu kageldoh in ahivangin, chuti dinga kagel lou jeh chun kasei ding kapon. Tuhin kei dingin aphat ache tan ahi. Hichu mihem lunggel a kahin sei hung hin tin. Chutile, keiho hi, ka insung uva hin kapa teni umlou nunga, kalunggel hi nasatah a toh kha ahin. Ahin, kajite ho koma jong kasei poi, ama koma jong kasei poi. Ahivanga tuna ama alung chunga hi, keiman kalhahsamna ho hi, kahin phondoh ahin, kalunga kagel ahin. Hichun achaina in, tuchunga, aja kahin sei ma banga, houbung sung lele ahipon, hiche khuni ahin, chule tuna hung kikhom a jouse hin. Insung mite ho, lhahsam ding le, panna ding le, ngaito ding, jouse a nahon nahung pun uva. Tute chate ahin, khol le tol a um, gol le pai kihepi ho jouse ahin, ahi din, Kuki Baptist Convention lamkai ho, nahon jong, hitobanga tuna lungdamsa ning upi hi, thil ijakai ho jouse chunga hin lungmon aumin, tahsa lunggel in jong, lhagao lunggel in jong, hiti hin, nachung uva hin, avel in kipa thu kahin sei kit in ahi. Chuteng le achaina in ama hinkho hi stage ni in kakoi in. Stage khat chu ache tan. Anina pa hi lhagao hinkho akimudoh a, aman leiset a hin tahsa natna satna um ding mong ahi, ahinla lhagao hinkho kikhelna anei nunga, hiche aphat cha ahinkho Pathen in pha asah dungjuiya um hinantin, hiche hin ama dinga kagel a, kahile kipa umtah lung kagel in, athi le kipa e kati ahipon. Lungthim hi akisei vangin, oh, tia kigel lhah ma chu. Hiche step chu kanei jin, lungmonna, lhamonna kanei jin. Hichun tunin ama chunga kasei dinga lom jong kageldoh tampi umin, isei jong lang aphat alah lou ding ahitai, hichun kasei khel ho jouse eingaidam uvin lang, insung mi ahin, houbung mi ahin, akikhom ho jouse anga keiman kadindoh a, ama chungchang kaseidoh ho hi, kahin seilou ho jouse hi, ka upa uvin jong ahin seitan, haosapun jong, hiche ho jouse jong phachompi chu ajao tan ahile kahin sei jing lou ahitan. Kakhelna jouse ngaidam uvin lang, keiman ama lungdam chu sa chunga kaseidoh chengse hichan hintante, kakipah e. Tuni kanaopa aumlouna ding, dingdoh lou ding kati le, achaina hijeh chun changkhat jong hile chu kasei nom jeh a kahung dingdoh lou ding. Mipin touching jong le lou chun changkhat nei ngaipeh uvin lang. Alhagao lam ho chu kapu in jong ahin seiyin, ka u tenin jong ahin seitan. Kei hin ama hi tahsa lam dol a, chapan lai thu a pat a ichan geiya, insunga hi, ama hin apenthah masang, akisemthah masanga ichan geiya boina ana sem ji ham ti chu neocha jong kahin seidoh nom in. Ajeh chu ama hi atamjo hin phai sunga ahung a hin ama hi akisemthah jo ahitai jeh chun aphalam bou hi eina mu ahi. Ama phatlouna ho, agitlou laiya, agitlou dandan chu mi tamtah in ihet lou u ahin, chuchu aphamo langa kalah ahipon. Hichan geiya mi phamo chun ahinkho ahin khel a, Pathen ahin kimu a, hichan geiya houbung nga panmun ahin lo thei ho bang hi igel a hile Pathen tohna hi akidang behseh in tunin Pathen loupina chu kahin seidoh got ahi. Keini hi a u kahin, ahivangin kapen kin lhon hi kijom kahi lhon in. Alhah a chu isim le kum 1 le lha 6 chu kitoh chan a kakikhat lhon ahin. Hitia chu kaneo a pat a lhon hi kinana jeng, kideldel jeng kahi lhon in. Aman jong kamin a eikou, ka u eiti lou. Ajinei chan a hi kamin a eikou ahin. Nikhat hi kakinahna lhon a, he u neiti lou tahtah hi kapuna e kati le. Cha chu hung kibon a na amit sing puma he u eiti a. Hicha pat a chu he u a eiti a. Tuni chan a hi he u eiti ahi. Ahile, kaneo lai, aneo lai, akingolsah chu themchat hin sei leng. Ama hi alung jong ahang bei in, chuteng le, ju ahin don teng le, imacha kho hep aji lou ahin. In langa seta kaum lai uva chu, kabu be lou, kame be lou khu, kemchol lang, anoi langa chu guphung kanei u ahin, guphung langa khu eile mangpi jiu ahin. Heicha chempong kinei ahin, chu ho khu ahin kilah ji, ilu ahin vil le, eitou ji le, na hi kidaldoh ji ahin. Hichan geiya hi ama hi, ipi ti ham, ana kichat ho ji hin inao ahi vanga chu. Ahile nikhat kamilmo tan khat hi hin sei leng. Phaiya che kona ka in uva kaum lai uva chun, nilhah khat hi aloi ho toh, Dimdai langa khun, ju aga don khom uvin. Ahile asum u chu kichai dan ahitan. Ken ka u koma sum gala nge, atin hi. Cha chu ken na katoh pan ahitan. Sum gala nge atin. Sum in pen, ati, ipi ding ham kati le, ju donna ding, ati. Ju donna ding ken sum kanei poi kati le. Nang seh seh sum nei a kinei nahin ve tang ken jong kanei e ati. Ahin sadoh le, cheng 5 note, cheng 2 note, cheng 1 note, hi athah le le, akipoh in. Chu seh seh, chu hi nang seh seh sum hi a kanei, chu jong hi ken jong chu kanei hi. Ahilou le, kahin sa keh ding hitam, neipeh lou le, ati. Hin sa keh popo ta, kati, kei chu, jong chu asa keh ham kati. Atahbeh a hin sa keh hita. Chu asa keh chu kei eiboh sang chu na kasa lou chu sum chu na. Mihem dinga chu sum chu ihinna ahin. Hijeh chun sum ahin sa keh chu ipi ti kagel ham. Kapotna dandan chu. Chua chu a u numei cha kahi vanga tha kanei lou vanga chu kadindoh a kakidal jeng lhon ahi. Kakidal lhon le apasal chu hat ja teitei. Aman, aban lang khat a, isotna, aban lang khat na hi, boxing a eikhat le, kaluchang hi, kasam hi, abe a hi phul a jeng hi. Kakiha dal than dan dan chu. Tia chu, hichan geiya hi, mi ipi ti kisei da, insunga hichan geiya suhset ana bol a. Ajouva hung pengthah jouva hichan geiya anem, achate ahin lungset, achate chunga khan ahin tho hi. Kei dinga chu, eiho asopi ho chu, ni kithoh lal thei jong le, kakipapi mama jengin, tunia hi, chapang ho, naote ho, napa hichan gei hin ana um jongle, nangho khandoh nunga hi, hichan geiya hi, alunglen a, hichan geiya hi, khanto ahin tho ahi ti hi, kaseidoh nom ahin ti chu nanghon, aphalou pa chu hilou a, aphalang joh chu nanghon, nakimelchih jing diu, najui jing diu ti chu kadei ahi. Chuteng le tuni hin, kei jong hilai a ka um pon, gal jeh in mun jou, mun chom cheh a kakithethang uvin. Ahile, Delhi a aum chun hoitah in kijen in nom asa sa hitan. Ahinla, gamlang chu inlang hi angai behseh jeng in, inlang kache popo le kadam ding ahi atin. A test ahung kibol le themkhat ahung phatdom phat chun ahung doh tan. Hiche jong chun, Kuki land kalhun chu anom behseh atin ahile, anop nop a hita hi suhlei toulei athona hi ama asunglam aphatlou chu ana kihet pon, hiche chu ana kisuhset lo ahitan. Ahile hospital alhun len hin, phone bol ding ti jongle lal behseh intin, phone ho jong chai nom pon kati ahi, kei hin phone bol ding jong kakichat, chapang ho bou kabol ji, ahilou le aloinu Vahlam bou kabol ji. Hitia chu kabol le ka u in phone hin bol po ti hi khatvei hi chapang hon asei ati phat na chun kabol in chomkhat kakihou lhon in. Hichu anukhah pen a kakihou lhon ahitan. Ahivang chun kakihou chun aman ani akah chu ima asei pon. Hiti hin kapha nai. Hitia hi doctor hon eibol le damnang kate ti chu asei ahin. Eisulung neo pon. Abana tu chunga anina pa vangin kakihou man tapon. Ken jong phone bol ding ti jongle, hitia chu hahsa behseh ding ham kati a. Aman alat nom lou ding ham kati ahin hinla. Ama chu, naote hon asei ahile. Ama vi ai chi le. Ama joh chu ahou lim lim in. Keihon, imacha kasei pouve ati jiu le, kei ken la. Phone kibol le, pao jou lou ding ham kati a, aman chuchan geiya, mi ahoulim nom ahile, ami ngai dan chu mi angailut chu. Ahet thei, ahet lou vanga chu mi ho hi ahom tho, insung mi ho jouse hi ahom tho ahitan, houbung mipi hihen lang agol apai hijongle, mi jouse hi ana hom tho ahin hijeh a chu, ama joh chu apao pao a, ana pao a, ana um a, hitia chu, ahinkho hi hetman lou kah hi hung bei ahin, kei jong chu, jan hi a Aizawl a pat a kahung le, lampi kagei pen in. Lamkim kahung lhun phat lhon hin, abeitai ahin tiu chu ahin sei phat in, sei ding kahepon, Manglhing toh gari sunga chun kamo kajeng lhon in ahile. Chuchu mihem hina, sopi hina, ijeh a chu kikap ahin. Tunia kapu in ahin sei banga chu, tabang in, mihem hina chu ki-it jongle, lhagao vang chu, noma pa koma choldo te ahi ti hi ken jong katahsan chen kakipah in. Tunia kanaopa chunga thu chomcha kahin sei chu chomcha tan ahi, sei sei kasei uva sei ngai tan. Tuni chu pan lom lom e, mi hijat pi hi. Neijoipa chunga Pathen thutep alhun nia, ahung jouse chunga kakipah den. Ivet le mi ho hi, ipi sei nam, houbung lhacha ho ivet jongle, lunghetna jat chom, mi jouse vet le, lunghetna le kipana kadimin Pathen kathangvah in. Amasapen in keini hinkho hi, ka Bible chang hon kan sei masapen in, ama Bible chang hi, amasatan ama lenggam le cholngahna hol masan ati hi hin. Kei Bible chang hi, Psalm number 37 chang 5, na lampi Pakai dinga lunglut in, ama jeng gei ngai in, ama nabolpeh nante ti hin abana chu, akisonga Pakai kisong hen ti hi, hiche ka Bible chang ahi. Tuni hin themkhat hin seisot katin, nei hethem uvin lang na. Ama chunga thu kasei hi, sei kit talou ding. Keini hi, ama jong Pathen helou, kei jong Pathen helou kahin. Kakichen hon hi, mi banga, kong mo va kilai, kahin jongle. Pathen in, kahin koi kan ve, juju hin interview eibol ji chu, mi kidang hin ama hin. Henu tu hin tha nunga lang kapa nahet le nom nan kan kanop de kati chu. Ajeh chu Nehoi pa mi kitah ahi. Akidan dan dan kihei le le lou hin. Apenthah masang le apenthah lou hinkho hi sun le jan hin. Ajeh chu ajuipa Satan chu muthim aphalou kiti jouse chu Satan a kivetda, kiseiset ahilou le lungchom lunghang phalou se chu Satan in. Satan nung ajui chu, ajui lai le Pathen ajui chu akikhel mama. Keini kichen hi ken jong kana gel chu khovei October tarik 3 a khu, kum 40 kati hon ding ahin. Keini hi, mi mo, ti kisei dam, chonse jongle, kapu hi miching ahin ama hin, lamlen a Pastor Thangjang, ai pu, ngamjap, ipi dare khat khat pa chu, jam ngam, ama hin, hita hi kapu hin, khat mi ho, insung mi ho, ana khop a ama hin, itaopi hon hin. Kum 15 kahin ni hon jong chun aman maicham isimpi hon in. Ningkum, kum jat ham chat ama khat ni, khat nu lamlen a houbung secretary hi lai, kum 33 chu kana mang hon in. Hichun kagel a chu, khat tu kum a hi, khat ni, kum 40 mang te kati le. Khat ni le gel le, igel chu min. Ni, tukum tarik 4 hin penthah jou. Apenthah gel kum 20 kitoh chet December tarik 4 chu mi tamtah chun mu jou pon insung ahin keimo CC toh insung Pathen amu ni maicham chu loupi dan Pathen anop dan dan. Abirthday jong chu anop dan dan. Pathen lhagao in eiumpi chu kadimset jingin nop kasah dan dan chu. Iti chu kan sei hin tin, kahinkho hon hi, kum 40 kang kichenna hon ahin. Satan hi, kei hin, atem songkhol khol lou kavet nom lou. Satan phalou dan hi, Nehoi pa hin, kei hin, eilungset lou hi ko. Eilungset dan dan hi. Kei lei lei thilbol adei in, cha jong ken thupi le dei, second khat chang ong lou pa hin, kana venga hin, lam lam ati chun chu. Satan a kon ni chun ivon i second thei jongle, second khat chang ong lou. Kakisel jong hita, ihol a, imu teitei hin. Alungsunga ngailutna dihtah einei jeh chun, hibanga eibol gen thei ma, kathi doh thei pon. Ngailutna dihtah ima hi mi kicheh hin, akicheh dan dan hi, kihei le le lou mi hin. Ajeh chun, hiti ti chun, kum 20 kitoh chet hi, insung chu kana, hahsatna gentheina hi hin. Kakichen ti hon a pet hin, Pathen in kei hi, mi chonse, lekha helou mi vang vang, Pathen in, gentheina khat lungthim in apen, hiti chu, lhagao hi kana gel hon. Seta hin, koi koi hong jong Pathen thusei hung jeh le, ka u ni kahei pang thei pon. Chapang bol in kabol in, neh ding chah ding hi kabol pon. Hiche chun keima ko langa, pastor hiche lai, pastor hung ho chu, pastor chung kau ho, acheina pen chu pastor lamkeng hin tin, adang dang ho hin kakihoupin, ama in ahi cha ho kadonsa. Gangtah kapouvin, Evangelist Sakolmina pa chu koi ta dem, ama hung pe lai ta hin, kanja che hin alunghang khat pa chu. Akihil hil le ngong vai put le pa chu bol, hetmen louva bol dam u hil hi ti Bible chang asim. Ahinla, alungthim pi hin, kangai ji le, kamo kasa nom ji hin. Ama lhagao hinkho hi, kana gel khoh behseh jeh chun, nikhat jong, khat ni khoh na. Zion chate le ding phat anai ta, najaona ding sopi chu cha kasa le. Seigu len neo lai hi, kalang sese kakon in. Ei la vangam lut dinga kiche ta, ama lut lut ding hahsa kansa. Kei hi kangol lheh vangin Pathen hi, hettheina khat kanei nei in. Hiche chun hinkho ama ding kanei gel in kachate hi, ama hi, seidang, inga um le, boina sem, Satan a chu jumna, jana, melsetna, aphalou kiti hoitah in ngaito le eihon. Jukham sagam ho, ivet dau ho. Ngailut ding ho chu, a control pa hi chu ma hi. Mi lhagao in a control le. Chonset hi bol thei lou hi pon, hi bol nom lou hi. Achonse thei bol ti um lou hin. Asunga lhagao pan a control chun abol lou hin. Ti chun. Asunga lhagao pan hin, ti pha kiti bol lou hin chun. Ka u nasei in an koteng achim mama uvin, achim dan dan u chu. Hiche a ja hin sei leng hethem lang kei hi thu apet le jong um pon. Ka pu uvin insunga maicham sim thei. Ajing jing a seta isol on hita. Chuchun aban ban in, cha kanei. Kachate hi kum 3 tabang, kum 6 tabang hile phai kaleng ha. Alungthim pumpi kahin pumpi ama hi. Avon le kavom a, akan le kakan a, kalungthim pumpi kagel. Kichonse pen Pathen kalungchang pen. Pathen adei pen chu tamun chi ding lhagao ho adei chu. Kalungthim sa kana pi pi hin. Channel popi mun hi. Kapu nge pun ahin sei in kapu cha lou kavo. Kapu na gel dan a chu natong le phante di hin lou kiho jong le ama ding chun akati pon. Ang tunga a control. Chun kapu nge pun na sen hung nun jeh chun. Kaulun hi kasumil thei pon. Ama hin hiche Bible chang hiche na hi ama dinga ka u gam. Kapu in an sim pi hin. Amasa tan ama gam le chonphatna hol masan ti Bible chang hi asim pi hi alungsung hin Pathen in na ahi tang. Aja kan sei hiche masanga chu eiho jouse tamna angai ho tamna. Pastor ho in a tam aphatchom dan dan. Ei mi chonse kahi vang. Pathen thu ho, Pathen thaonu ho hi. Pathen lim kipot, amaho hi Pathen thaonu hi ngai jong kangaisang, amaho hi ngai lou hi. Sina Pathen, pastor hung tao hi, kadei momo hin, kei jong kagel kho pen sa jong chun. Miho taona chu Pathen, atahna chen don po hi, Pathen u hin, tu tha thang khat, khat pa kom hin lekha kalan. Ka u te hin hiche Bible chang isim ta chen don po hi, hahsa tah thum hin ahi. Ama hin, ni hai pa hin, kicheh jin, Pathen helou lai hin, Pathen aum poi ti. Houin kai chi jong le, pura chi hin, ama chu Pathen um poi ti hin. Ani va pera Pathen o ja lou hi, o tamtah ja ho chu man tha na ni. Hin na o na ja pon. Hiche na ka chiu chun, kidang tah hin. Lungthim pumpi a ka chu chiu chun, chi ni chun. Ko va khulam hi, ai te a, hotel lut nang, lut pon kin. Akichei ni a ka sei lou hin, ama hi anom tapon. Hotel a lut chun ko va khulam hin. Jesu son ta ka chun ti pa pa ko hi to. Hahsa tan ka lung ve. Ni ka hi ti hon pon, ana sang ko de lu la ka hi hon. San dan dan, ai vang mi kicheh jeh chun aji hin, nung chi lung chu anom tapon. Chin lang lekha kalan lang, churup lang kha hin, hin chuan. Na cho lou le, ka in, ka nung chi le ti. Ken jong chun, mi sing ken kan chuan. Ai vang in, le ama thanga na tong, achi thei tapon, apai mai ngai. Utha thang koma lekha kala chu secretary te na hi ama. Amaho, houbung mi hina sita, mi hina chu chendon bopi mi hina dinga chu. Lekha ho sunlut uvin, Israel khu athi dan jong umlou, um den, ja ja um ni chun cha chu. Taona, kama nong le, kidang tan, Pathen lhagao tohkhahna ahung in, ahung e kati chu. Keini Pathen lhagao tohkhahna kachang hon in, kei jong hi kidang tan Pathen lhagao tohkhahna kachang. Ama jong chu achang tan. Alungpot hi langa ka un e. Amasan ama gam le chonphatna hol masan ti Bible chang chun alungsung a control a. Hibanga ju ne asa ne bang kalut hon chun Pathen lhagao in ama hi a control a di chun. Hichu banga mi ho pa chu, chulai chun na ko jong aha hi lai. Ama dinga chan di la, kon la kha bi la, ka kong la mi chu loi ngen hin. Palin la chu chin aloi hin chi hin. Anung che jui le, ama hi mi kicheh hin, iche kon le khun, ana sanga para chu iche le, houin a kitao jui hin, va chu atao le. Pathen lhagao umpi chun ache le, ase bol thei lou va chu ta hung kile, hung kile a. Pathen lhagao ta cha bol le, ama hi mi kicheh hin chun. Hiche ni Pathen ajui pa chu, kum 20 hung kei na jui hin. Kagel le kakipah dan dan. Tuni hi December chu kum 20 alhin ni, maicham insunga tute chate toh nomtah kabol uvin. Kei chun thu hi nom le, chennon pha kabol ing kati hin, tuni hi December, March tarik 29 hita chu tuni hi na. Kum 20 le lha 3 hi Pathen ajui pa chu alha pum ma, mi kicheh hin. Atuh, tuh, tuh, tuh hin. Satan atuh lai chu atuh dan dan chu Pathen um poi. Pathen hin atuh dan dan chu atuh kit dan chu. Tuh tah tah atuh a. Aman asei chu lam. Kathi ni tokah mi pengthah kahi le mi china khu. Min ni hai pa pengthah ti nei pouve. Tin. Akidan dan dan chu kagel tu ju le tuni chan gei hin. Pathen lungset in hichea Pathen amu ni a pen khatvei cha Pathen jal in hin ton hi anei pon. Kati chu lhagao in atuh jeh chun. Khatvei cha ju thim donna, lou thim bolna, kanjal thim chenna ama hin angol kaise hi. Churup biri khaini ra jang khat cha ni thing sa ra. Sun ni lang tong kikhel ama pengthah hi. Mo pengthah hi pon. Atahsa jong ju kicheh ta. Atheng lou mong mong kom kuma cha ni lou hi. Chuchu hin ko kimang le tuni chan chun hin. Kakipana pen chu, tuni kakipah mong mong in, tahsa hina ahah dan. Ama hi kei dinga kamit chang ahi. Mi jouse ahi. Ahivangin, ama hi tuni ajut ni kicheh tan kahen le. Kicheh kakipana hi. Katahsa control hi. Aja ka Bible chang. Lampi Pakai jenga lhunglut din. Ama jenga ken ama nabolpeh nante ti. Kei kinem ni. Kapa Pathen ahat pen ahi. Ama sanga hat la um pon, thil jouse ama hin. Neh le chah, sil le chan pi ama hin. Achate dinga pang gong u pat ipi a got dem ti pa kakinem di chun. Kalungmong mo behseh pon, ahivang, apu lou ding ahah ding dan. Second khat cha kei lou um thei lou hin hahsa kasa ti um le. Tuni hin kakipah lheh jenge. Tuni hin ama, keiho, keini tabang hin lel, hitabang ama ahinkho Pathen atep hi hinna, angailu mi jat hung uva, ama jeh a phat mantam la te kakipah in. Aman in lang angailu hi aumin tuni hin, Pathen lhacha ho na in, chom chom a, angailu mi jat hung kagel kakipah ding, akipah ding dan, ni ngai pa hin. In lang angaito mong mong ahin kagel le. Hung to chet kasan. Ipi langa chun min chi, chi hi na ti aha kham tu jong lama in lang ngai in. Tuna kan sei nom pen chu ama hi Pathen atu chu. Tuni tokah hi atu a. Alaichal chan geiya asempa atu a. Van khopi nom a ache hi. Kalungthim in jan hi jong chun. Jingkah pung 8 a hi, khat ni ama hi, pung 2 pung 3 vel kithou a ipi jong kinehsah hin, api ho kanehsah jou chun, ama hi ken katoh kha lou imu lou hi, hichea jan a chu ken katham a imu ding khu, alu kanehsah jou khu, ita kha katham le, glucose ka an lha le, khut tin kathom, o lam, glucose khat in katahsa jouse control ta tin, ei chu chu ei khat chun, atoh kha na, aban ban ahung tong kha, ti chun. Achei chei na chun ahang thei tapon. Ahivang chun ahai, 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 hai lou, ahai chu tong thei lou. Jingkah pet katao tah chun. Nacha hin, melsen ko hin. Nalah ding le lan lang chong a sa na, nalah lou ding le dam cha kati. Tin um ko ta nan. Aja ja jou hi, ama hi. Kachate neo lai pet a, kati na katoh khom na hi, thil dang ahipon. Ja jou hi ma, ei pa jong them lou, mi hi pa jong them lou, ama hin apun ni hai pa kitan ta na hi. Thil dang kita kal hon kitoh lou, to kem bol te kati kha kitoh hon. Mi khat sum pe te, Pathen a tong te kitoh. Ama phat na hi, ama phat na hi, aga kaneh nau hi, akham thei lai jong chu. Houbung a pi, hoi ta pi, ni kha tha pi, ama ko hin kai lou. Mi Pathen thusei ho hung le, anu len kai khat ni, den min din pi sum sa ka he, ala a bera ala a, asum chu ape a, ajing sang le anu sa le. Hiti hi mi khat na hi. Hichun ama hi toh, kem hi, kachate neo lai jong hiti hin, Tuibong hai lang lang kana bol hin. Ja jou hi, athah beh kan sei nom chu, aman thil dang aboipi pon. Damun che ding lhagao boipi ji, kalungthim un kipan. Hijeh chun. Tuta hi banga ne vang. Kei jong kagel khoh pen tulai chu kaginmo thim tan. Hengmang, i leiset bep chu hinkho mang ding hipon, leiset hinkho hi chomcha ding hin. Tonsot ni hung kipen dinga nomna hi, ala hi hi amin, ikhat chen don po pia apen thah ni hi, chonse kahi Pakai nei ngaidam in ti la hi asa a pen thah hi. Hiche hi kalung sunga hin, thah pen Pathen koma kadon e. Ama hiche hi dih mong mong nan, hinna lekhabu a amin hi um a, lhu mong nan ti hi. Kataona hi, hiche chun kahoulimpi aman, lampi thah lou hi sa hi ati. Kei jong chun um tila. Hita ding hin ta katoh hi. Hichu apen thah lai hin. Ai, ti ham ma lha kasei hi. Nei dalha in Jesu ti hi, ahin pa la kati ta. Hiche la hi angai ngai ko nei dalha in Jesu ti hi chun kalung among in. Ama hin, Munyan ho koma kasei lou, atu Pathen hin, ahi chan ve tu kasei nom e na. Kasei pen nei ngaidam, thusei thei lou kahi. Ama chunga jong, ama hi mi lungchom hin ka un sei vangin, sei khel, bol khel, toh khel ding sei ding. Tunia, houbung a pastor ho, on ko le jong hin, sei jong hin, pastor tang tang ho jouse jong hi, mi lungchom ahin, sei khel nom ding, chu kan sei nom e, kit le, khat ni, houbung lamkai te na hung in, Kavang phen hon dan hi, khonung phai hon ei ngailut hon dan chu. Hoitah a, houbung mi sot tah jong kihi lou, amahon jong houbung na, anat na sum hung pe uvin heti kan pu, khat ni, khat su ta kon ngailut tan, khat ni, sot chen men pan hung ve ni ngailut uvin. Abanin hiche langa Champhai hon jong, imacha kibol nailou pon ti chu, ei ngailut dan u. Hoitah in houbung kho langa hile houbung langa tuiyan aha vin le jouse. Kangaitu na ni hoi pa hin Pathen angailut jeh hin ache che na angailut um in kho langa, ikhat Delhi langa hon jong hoitah in ahin kikhop pi uvin hoitah in apen thah na ho hi amu chen vang vang kagel kakipah in tuni aphat kichai hitan. Ajotna hi ama dinga atu chu ahi nalai e ti chu kan sei doh ahin kakipah e kasei khel ngaidam. Kei hi thu kasei le, sei khel tamtah kamin ngai thu kan sei nom ngai e. Juju jong sei le kati na, koi me min jong. Chun ipi jong le, sei chu dan te. Na. Kahung lo pha lha u hi. Ka naote hi ipi jong leng sei pong ting, asei lou diu ahi. Thusei them khat chang ka um hih uve. Chijeh a kapan Mathai dalhah u hi kalungdong. Koi hi asona hi banga hi madalhah u. Ahin a, kanite sei, kanu sei, hin ban jop jop in kati. Kanin asei in, kapa amaho dinga phatmo dan dan chu, ana gitlou dan ho chu. Amaho hin agitlou khang sung se an toh uvin. Keiho achate ho kavangphat kit dan u chu, ahung kisem thah lang kei hin. Akeh keh a kato kha hin. Aphatmo lai tah jong kato in, ahung kisem phat jong kato in. Kapa kichehna khat chu aphatmo lai a ho. Aphatmo lai tah a chu. Nuilam le na Marveng to, kimat langa ho lou la chi dinga jong le. I kipui uva ka kila khom a, i masanga ane. Ahivanga ahung la chu supari jong ane lou. Lampi camp jao in camp aman arrange abol ding, sponsor abol ding, solna thei jouse a isol u. Kanaute, kahin kana lap pon, kanaute hi Youth with a Mission ti ho. Hoilai lai ham a jong asol soh kei. Juju jong hi Youth with a Mission a chena kona chi a, tua hung chu aloipa Jonah le a inkote asopi ho ahi. Amani lai chu hung kihe hon a, hiti, hichan hi relation hung um ahi. Kapa hi kei chung dih dih hin aphai kiti le. Kanaute jong hin dalou diu ahin. Kanaute hi amin in akou soh kei in, Minlal, Aju, Gouneo, amin ajao sei Goulen, Gouneo jao teitei. Kei hi tuni chan in hin kamin in jong eikou pon. Boineo ati chu akichai hita. Alung ahana jong le. A o bou khu asangin, ahivangin, athusei chu kikhel pon. Boineo ati hin. Ahivangin Boineo chu hi thotho in. Kachi jeh chun keiho hin ka it behseh un. Ka it dan dan u hi. Jan hin chun kasei in, hepa, i hinkho hon hi, i kikhel thei ding hile vang, kei vang, kachate ka ngailouna chu ahipon hijongle, kikhel ding ka ngap lou ahin jan hi. Ahahsa behseh in, ama umlou ding hi. Atoh ban ho hi agel in, adammo hung kipat pat na hi, amasapen a hi, a-oi hung pu, ajun che theilou, a-e jong che theilou. Ahivanga chua hi keiho hin kasei, hepa nang hi Delhi a kijen sa nahin, ahiloule Delhi nache ding tang kati le. Boineo, Delhi kache le, ka in kasahdoh lou ding. Sum kakai keh nom poi, ati. A in bou chu agel in, chuphat in chu, eile la kati uve. Eile doctor ho lai a iche diu ham kati le. Chulai tah chu ipi le ipi kitoh kha ham, Jamkhopung koma chu mi ni kijom thale hung che le. Phat len Jamkhopung koma che da taute, Thingneo koma che taute, ama chu insung mi jong ahin kihen ati. Kache u le. Kahung kijen un hile, Thingneo koma hi Thingneo, phaten jang pet pet in seiyin. O jopdoh ding, katui chu jopdoh ding nati a le, jop jong kakijopdoh lou ding. Thipchan a holai ham khat na kakiche ding ahi ati. Thingneo in, hepa ta lom lom nang jong. Akisei vanga jopdoh a chu ipat ding ham. Lou a ol ol a ipat hih ding ham atin. Anjen, anjen in ahile. Ajun antha in, a-oi ahung nem in, ahung phat a. Hapta khat ka um jouvin discharge kahung hiuve. In a kahung u le, ipi hung ti kit hitam kihelou. Athamo bei bei. Imacha adu lou, hitia um kit phat in LFT kaga bol u le, albumin alow e tin. Albumin chu protein hin, blood protein. Ama chu blood protein jong low, normal protein jong alow phat in chun. Albumin chu kahung kikhai uve. Ni thum kahung kikhai u le, ahung phadom in. Ahile, tuchung ahung boina ding chunga Monday a hi, chapang ho school kaga thah kahung kile le, Thingneo hin in phone in, he hung Nancy hung thei lou in, hepa thi alow e atin. Kache le, ama chu shock ong ana che kho helou tabanga ana um, ajun a-e jong ana che a hitia chu no. Ba, ahile, hospital che ding kati u. Kiche ho mi cha kiche ponte kalung avai behseh ati. Ahivangin nam khua ko bo boi to min la hi kadop lut sah got nu le. Lam, ka airport gong in ati. Chubanga thi deh deh pa chu, thil dang sei nge tilou a, ka airport gong in ati. Airport gong lang chapang ke tho ho dan a airport to jong kikhen thei lou. Keiho achaten, Seigolen boset in amang in, Seigolen le ama hin aman hon ahi. Lam ka airport gong in ati. Chuchun ka gong un ka pu uvin ahile. Jan khovah a kei in, a-e chu tui in, thi in atha in, atia khu kikho tho jing ahi. Akilin dan dan chu wheelchair a kasot got hon jong le min lou to. Kei chu ipi ni hisah hon ham. Hichan a chu che thei lou ding hisah hon ham ati kit nalai. Nam khua wheelchair a kison. Kison hung tho. Nikhat ho, nikhat ni ni kahung kijen jou uva thisan ahung kan ahi. Kapa hi tu chunga hi ilhep mong mong u hin. Mi ahung phat le ahoulim in thusei di chu anga ana le. Alha hin ahet hin tin. Kei hi abei di hi kima het hi mai thei. Koi, koi a phone ham, a phone kha lou jouse jong a phone in, a mistri pa a phone in. Masanga ana call kha lou ho jouse jong a call in. Gamtin asei in. Ahile, Ni thum hi first a hin fever tabang an nei in, imacha ti pon, iva themkhat chu ahai aboi in, imacha ti pon lou ka pe u le. Second day ni hin shivering an nei in, ha thing in, akithing in, fever ka check ngo le la normal ahin, iva ahai thei ti pon. Ahai thei lou phat na chu oxygen ka bupi go le, kei chu hichan a oxygen but liu dinga na ka hi poi ati kit. Ahivangin namphu a ka bupi u le, minute 10 jong alhing pon, ka thei nom he ti, ana doh pepe, ahivangin nom tah a ahai ahi tai. Hiche ni jan a chu, gal a kicha tah a thu ja ho jouse ahung jong le hin, ama chu ahoulim a pang a, hitia chu aum le, mi ho jouse hin akile uva status ho group ho a hi, Houtuikhomang jong adamsel tai, ahiti tai, akhati tai, ati u hin. Nilhah a jong hi kanu koma hi thu tamtah asei, kei koma jong hi asei, asei. Boineo chulai a diabetic chart, food chart khun kakap doh in lang chulai chun hin jih te. Jinga pat na hoisel a timing chan a ijui ding ahi ati. Kei jong kagih den ta chu, a shivering jeh a chu kanun, Boineo kachanga ka um ngam tapoi ti phat na hi. Kei jong kagih. Ajing jingkah a chun, janin chun thu tampi asei in, chujou in hin, kei jong hepa, thu hi nasei behseh jeh a hin natha kile doh thei lou hin tin, jing le hin ahilou le, i ward na, apulanga hin, chomkhat, no visitors i tah diu tam kati. Lungkham hih tan. Jinga pat na, ken thu kasei lou ding, mi thusei kangai ding, thipbeh a ka um ti tai. Athipbeh a um chu ti hi ahi. Ti kalungdam lou. Ana sei ngap le chun pha ding ahin. Jinga pat na thu kasei lou ding, thipbeh a mi thusei kangai ding ati hi. Tuni a hi angai ahi. Aban le, hiche asei jou in chun, akoma apple kakhel le, Sweetie koma hon, Sweetie. Kei hi kahung thi phat le na. Kalhan fu chu, che a nabol diu. Hoisel a plaster nabol diu. Mi kichi, mi kiling kahi nahet nam ati. Chujeh a chu jan hi avel vel a, haosa ho hihen lang, houbung ho hijong le, avel vel a request kabolna chung uva. Request a chu ason son a kabol nau chu ama final request ahi. Athusei ding jouse hi adan chu chuni a chu akisei ta chu. Akisei pung 3 makhai a pat na hi kanu hi athodoh lam. Jingkah breakfast kama neh ding ahitai. Ensure jong don taponge. Green tea in halpeh in. Green tea akihalsah. Atui jong chu pung 4 langa chu atui jong aneh doh ta. Breakfast aneh doh. Ahile kei jong tua kapa hin neh ding jouse kaneh tan tun nanu hin son in lang. Nanun imeh ding nomtah a kaimut ding ahitai. Chuphat in Sweetie toh alupna kasem hon in. Ani hon in lupna chunga kason doh hon in. Hitin ana kimeh hon in lang keinin jong cha kadon hon ding kati. Cha kadon lut hon na kahung kile hon le kanu hi ana lhai lele. Napa ipi ham khat ati in nangni jong nahol tai ati. Kaga lut le kadip asa in, ka-op asa in, haina ding aumpoi. Abang le achunga akal le ti, abang le anoiya akal le ijuh nu vin ti kajuh nu le. In ve in, in ve sa ten in, akijikang ben in. Chuchu last ahi. Chujou a chu imacha het talou hin. Doctor nun hin CPR abol in hai talou hin. CPR abol le na in ahung hai. Ahung hai vanga chu scissor toh akop min. Akhut ajet lang hi ahai phat le hitia hi scissor toh ama le ama hitia khu sang tah tah le a um ahi. Chuphat in hin doctor nu hin a chance a, hiti ti hin, hiti ti phanante, phanante ti. Ahivangin achai chaina akhut hitia le le phat na chu doctor nu hin kouvin. Ama hi shock ahin, brain a severe bleeding um ahitan. Tuni lha jong lhum lou ding ahitai, tuni lha jong ama mu taponte ati. Ahile, hoilai lai a pat na kon thu asei ham ahung lhung gam uve, insung mi ho. Ahivangin chun ipi ti sei ding ham kapa hi kaval ji ham kahet lou. Deep down my heart, ipi ham kei hin hung kithou nante kati. Thusei mo belbul jong le, ne soi diu hi jong le, ipi ham khat beh hi hin sei nante, hung kithou doh nante ti kana ginchat ahin. Hitia akimo jam ding ti hi katahsan mong mong lou ahin. Hiche jeh chun, ipi ti sei ding ham, asei ding jouse asei in, akivui ding dan asei in, ima jouse asei in, ahivang keiho hi warning ipeh lou chu. Imacha warning umlou. Hitin ana um uvin, hitin ana um uvin, ati lou chu. Athusei lou ding asei, thipbeh a um ding asei, ako kilai ding dan asei, keiho imacha ihil lou chu. Minlal le, Minlal jong hi ason lal dan dan chu. Bulb khat jong khel dinga jong ason lou pi chu. Tua hi responsibility hijat lai hi adalha. Jan hi apat in Minlal toh kakheu hon in imacha la soh la thei lou. Along koma la kitung, kitou nom. Ahivanga aning kah ipate chu um jongle athudan chu hiti bol ute, tuni hiche bol ute ti. Kakihou hon le la imacha pot thei lou. Hiche pi chu ima dalha behseh. Alungkim behseh. Ipi, ahi ti lungkim pi ham kahe hi. Ison mama u jong hin tin. Ba le la. Achaina dingin, kisei sei le, ama thusim hi hen lang eipi jong le, nikhat nin sei jong le, kasei chai lou ding ahi. Ama kavailhahna nom jong hiti. He pa, kasoldoh jou poi kati ahi. Nalha ponge tia. Anjo chana chu nakhut katuh a. Nasol ponge, nalha ponge kati ahi. Ahin he pa, nasol jeh uva nathi hintin. Kanaote toh, kapate toh, kei hithei dan dan in hin bol ding kati. Kapi toh, kapu toh, kapaneo, ache masa ho toh nakimuto nom mama hite. Nom in leng un lang. Nachena ding kahet jeh in, nachate sese jong kalung u among in. Chubanga napa, chubanga napa, ahai tana pana chu, amai vah deu deu, vah deu deu. Ama smiling tah a, lungkim, lungkim, lungkim tah a um ahi. Chujeh chun nache hi, nanathoh na sanga nakipana joh hi ding ahi jeh chun. He pa, jong le. Che tan. Nachate, nachala, keima, nachanu tahpen hina, insunga, chanu tahpen hina, jong kajo chan hin bol ding kating. Kapate sese um ta hih jongle, kanite kim nalai in. Keiho, kaphat phat nan hin bol ding kating. Nachunga kabol jouse, nakong katol nau hihen lang, nakipuina di kabol nau hihen lang, navon kagot nau hihen lang, ipi kabol jouse jong he pa, lungkim tah in neisanpeh tan, ti chu, achaina kasei in te kakipah e. Insung mite a konin. Kati hin, hinla. Kapa hi, ka ucha mi li lai hin kei toh hin kakihah vo pen in. Adang ho chu akilungset poi kati na hi hin kei hi. Kana vangpha le le jin. Hoilai lai chi jong, lampu langa chi jong le kajao ji. Hoilai lai chi jong le kajao ji. Kana kihah vo pen in. Ale ama hin. Amin vang sei pong katin. Pathen thu ahin nasa a chun kanin asei banga chu aset lai chu set na asi hin. Apha, ahung phat na chu phat na pha hin. Ale, chia chu. Pathen thusei khat in hitin asei in. Mihem hi ithi le akichai hitai. Imacha kihepoi ati ama chu kei nom mong mong lou hin kei koma. Aju, kei vang kathi ni le. Le vom sa ding mi kadei. Ka koma um ding mi kadei ati. Ale, hiche asei hi kaneo a asei vangin chun. Delhi hungin chun, treatment ahung kipan ahile. AIIMS a doctor ho chi thei pote te, nasatah in very rude te respond ahung bol in, chuchu kei kalunghang in. Doctor khat hi a, professional hipoi hitia patient ho toh asei katin, kaloipa toh hin. Gas ama hepatitis C, chilanga doctor them hi mi kahol lhon in. Ngale Delhi a hi top three um in. Top three lah chu kona ka visit lhon hin ahivang taona man kitan kaman ahile tua ama Gangaram a ikhat, doctor pa koma kache le ama in, "Your dad liver is bad, but it's treatable," ahung ti le chuchu hung kipah dom in. Ale treatment kahin bol bol uvin hile. Ale, chulai a anjo kasei pa na RIMS a hitia hung sei phat na chun, kapa thusei chu kana gel toh in ken. He pa, Delhi a hi thi le la i kati diu tam o. Lengkhom la sa din mi um din nam ti ho bo bo ho elou le ajeh chu in kinei lou hi in bara kium ahi. Kalung chu aneo hut hut jing in. Ahile hin treatment hung kipat na hin katao chu ipi ham ti le. Pathen, kapa hi nikhat le thi teitei ding ahinla. Athi ni le, the desire that he has, ama in akoma lengkhom la sa ti ati. Desire nei pa va hi, guilhung sa teitei in katin. Ahile hin tuni hin aguilhung in kakipah mama in, jan hi a hi kahung a hi. Ka u na hin sei tan. Athisan lodoh na hin kahung di tam kati le kapa hi alunghang in. Ipi bola nahung di ham, gari natou thei poi. Kei jong kahung di ahi ti. Hichu sei phat ni chun kei hin, oh, tuti le Delhi langa jong preparation kibol tan ding kani ti. Ale kanu hin nilhah in phone ahin bol in. Ahi he, hung jing in ne, nakisih na lou ding ati. Ahile chuchu kei Wednesday nia hi kanite Aizawl a hung hin. Hung di ham kati le, ama hin thil ho hi adei hi, amit be he, BPM ho hi, tampi tah demand ahung bol khom in, chujeh a chu, chu kanga le jan hi, ahi lampi kahung a hi ko. Lampi kahung a hi, flight katou a pat na hi, katao hin, Pathen tunia thi di jong le. Oh, I wanna be there when he breathe his last breath, kati. Ahile, flight sunga ka tao lhung kei. Ahile, Aizawl a pat a ka hung tao lhung kei ahile. Kanu hin phone hin bol in, chupet a chu kapa thi ding dan, ana thi pet chu hiti dan hi na hi vangin, ania hoilai na hung lhung ham ti ama chu very casual tah in hung sei in, ahile kei hin, oh, kati ka u nung phone hin bol le, vang hepa thi tai ti chu asei pon, ahivangin chu ka phone chu WhatsApp a text chu dim lha jeng, ahile phone call lou chu dim lha jeng, ahivang ka kichat in, ka pick up a, napa thi tai ti chu ka ngainom lou. SMS lou chu khat chang call lou, text lou khat chang call lou, ka kichat a. Gangchal in ka jipa phone ka bol in. Kapa thi ham thi lou ham hung sei in, kei kut in sei nom poi kati. Ama jong, thi tai e tin hung sei. Chuchun I break down so much. Ajeh chu aman ei hung sa nom lou hin ahile, 2 weeks masang a hi ama koma ka sei in. Kapa hung dammo hospital a hung pui kati ahi. Nikhat hi taona kaman kaman a le hin. Ipi ti sei dam, kei ka che bou bou le kapa thi ti he ti khat hi feeling hi nasatah in ka nei in. Ka loipa koma ka sei, I don't wanna go home. Ka che a le kapa thi ti, ka che lou le kapa hing sot ti he, ka ti hin. Ahile ama hin, ipi pi le hinkho chu Pathen in, pi hin Pathen tahsan te tin, ahile. Ka hung a hi, chulai ka hung lhun a hi. Kapa thi tai ti lampi a ka hi ja vang a chu. Ka tahsan thei nai lou hi, ka hung a le mi tampi tah a um e. Chujeh chu kei ka lut ngam lou hi, ka lut na hi le, athi mong mong tai ti chu, athi mong mong tai ti chu. Ahung ki prove ti jeh chu ka lut ngam lou, ka lut ngam mong mong lou hin. Pathen in hatna hin pen. Tichun ka lut in. Hichu ipi bol a kahin sei ham tile kapa hin. Ka neo a pat a hin pamper eibol mong mong in, eilungset mong mong in. Hahsa jong ithohsah nom pon. Hitia adam a, alo ho jong chu eivetsah nom lou hin tin, sisa nei ho jong chu eivetsah nom lou hin ti jeh chu ka hung ti hi mai da mong mong hi. The last picture chu bad picture hi ahi lou di chu adei hin tin chu jeh ahi. Kapa in eilungset mong mong e ti chu kahen, abana ama hi legacy lentah khat nei chu chu ipi ham tile. Jesu nungjui ding ka kipan tai nungchon lou ding ti khu tuni chan geiya hi hands proof abol ahi. Pathen het masanga hinkho le Pathen het jou a hinkho ahi. Ka mu jeh a chu ama jeh a hi kei jong huhhingna ka nei hin, chu chu ka testify ka bol nom ahin. Ka sei nom chu le ka kipah behseh, mi tampi na hung uvin. Keiho chu in jong kisa chai nai lou in tin ipi ti ding na mo ti chu kana lunggel, kana lungkham in ahinla mi tampi tah hung in ponsil, na hung silpi ho chu ka vet na le. Loupi mama in, thupi mama in. Kapa in alungset soh kei in ka kipah behseh. Chu kahin sei nom hin tin ama hi kei a dinga vang chu. He is my best father, my hero. Knowing my hero has fallen down, it's so hard for me. Ahivanga Pathen in kipah tah in hinkho ala hin. Kei jong a thahatna eipen tin ka insung mite ho hin tin. Chu chu ka sei nom in ka kipah e. Kan tun ana chai te. Tuhin pana hi, kiti ta sot ding lom lom chu um tapon ahin, halam pa, lang hi, akidoh a hile plaster bol ding avat nalai je atin na. Ahung ho jouse nanga ham ham dingin Pakai minin temna kahin nei in. Tuhin, Village Authority ho phat hi. Amasan, tuni, thi ni, thisu ni jongle, kivil thei ding le, kiup thei dinga, kudam nai piu chin Pa Pathen thangvah in um hen. Aban teng le, tuni Pamang umlou nia, heng le kom ahilou le, mun chom chom a, amaho ngailut, insung mite ngailutna jeh a, Champhai, hung jouse, abonchau chunga kipa thu kahin sei ahi. Thi ni houlim hi ahahsa in, ana sei jing tai. Chujeh a hi BA ho hi, turn by turn a hi kache jiuvin tuni kei turn a sung tai. Chujeh a chu, kasei nom pen chu ahile, thi ni man ni nei vang a, eiho Christian ho i vang phat nau chu ahile, we have something to look forward to. I ngaina di, thil khat um di ahi ti chu tahsanna i nei di chu, eiho vang phat na pen. Adang tia chu kichai, tia kichai eiho hi. Something, ipi ham kinepna khat i nei pau di chu, eiho vangpha hiuvin, Christian te hiuvin. Chujeh chun tunia insung mite koma jong kasei, nu lam ahin, ban pu le nao te ho ahin. Chujeh a chu, Pamang in, nahesoh kei tauvin. Ipi ti ding ham. Pathen koma choldo a nom ta, choldo ti chu nahet diu ahi. Experience chu ken jong kana experience in, kei a chu kanu le kapa chu lhanga kikah ahi. Abon, kei a chu doubling ahi. Chea chu na experience jouse chu kana, I have been through this. Ahivanga chu Pathen a kingai ding ahi. Chea chu nahon nalah thei chu, chule adam lai sunga naho koma the role model tabanga um ahin. Aban role model a thilpha jouse chu nahon na kicopy diu, chu najui diu. Aban teng le hinkho kiti chu kingainep ding ahipoi. Ajeh chu Pathen chu, kiti tai, orphan ho dinga jong Pathen apa ahi, meithai ho dinga jong Pathen chu a husband ahi. Chea chu, hiche chu het jing ding aban teng le, tia chu Pathen koma na, kiti tai, confidence nei diu, Pathen koma na kilhan diu ti chu, insung mite koma kan sei nom ahi. Pa Mang hi New Lamlen a ana kium khom in. Khat, atamjon jong nahet diu hin lamkai jong ana hi, ama hi, khat, ama transformation hi nahesoh kei uvin, aphat lou lai chu aphat a phalou, ahung phat a chu aphat a pha ti chu nahesoh kei uvin. Chong chu tunia laimun a hung jouse jilna thei khat inei chu. Mihem kiti chu kitahna, ibol bol langa kitah ding ti khat chu value khat um ahi. Khat langa sei le thilse bol jong le kitah ding, thilpha bol jong kitah le. Eiho problem u hile thilpha bol a jong kitah lou, thilse bol a jong kitah lou khat inei. Kitahna pa hi, hoilang, hoilang, hoilang side hi jong le inei pouve. Chujeh a jong hi, hinkhoa boina tamtah itona jeh u jong ahi. Aban teng le personally a Pa Mang kahetna chu hile, keiho Seiulun nu in, kaloinu in, amaho inkom sena chu school chomkhat, chomcha khat run ana bol in, maybe seigam chu nahet diu. Chulai a chu Pa Mang toh hin ki contact a, tia chu um in. Kei, khat na, nu lam te te jong, ana kihou jing a hitia chu nom hin. Ama hi jo a jong ana seisoh kei, tan ama jong hi straightforward tho hin. Huti lom lom a chu lungtho ni nei behseh lou hin, chulai a chu. Ahivanga chu, alung athem jeh a chu, ahi, hi chu sei, chulai a chu mi lungset jong chang ahi. Chulai a chu, khat, tua, a-upa hunga jong ihet diu ahin. Atamjo, New Lamlen ho jong kamu soso in, lunghel a um apsa le. Ahi chule ipi tale, ahin lai a jong, achate ding ahile, khosung mi, houbung mi dinga jong role model ahin. Chulai a chu, chi hi, a prestige um pa hi, insung mite, adeh deh achate ho in chi hi. Chupa hi napauvin, ipi tina koipiu example pen, special chu naki follow ti. Adeh chu tua chu hand forward, relay race hinkho kiti relay race tabang. Aban ban a kipason kei hi. Achea chu, akhat langa sei dinga chu, mihem hina chu, kijou lou mai thei vanga chu, with God, everything is possible, ti chu nagel diu. Pathen in, napauvin, lampi nana gotpiu hin, chi chu, you have to follow the path. Chi chu nahet diu. Aban teng le chea pat a hi, responsibility nahung kipeu hin, chea chu power ahung um ding tan. Chea chu, chuho chu naki utilize hoitah a nabol diu, aban teng le aman, ana jui hinkho chu nahon ana jui diu ti chu kaseipeh nom in insung mite a dinga. Aban teng le Champhai mi hitan, Pa Mang toh laimun a kimu khom ding ti chu ana kitahsan lou hin ahivanga chu. Ikhat adam lai jong chun khatvei in asahpeh lai jong chun ana sei in. Ipi ti dei ahilou le cha kanom a kai khat ding hon atin tin ken Pa Mang keiho kigolna chu in sah chai phat teng le bou accept kibol permanent citizenship chu phat teng le chu hin tin IPP cha kive hen kiti hi a. Ahivanga chu ama offer ana bol tah jeh a chu jan hi a jong chu, ahung kisei phat na chu VA dang dang ho toh kihou khom a chea chu, ipi ti rarest of rare case ti dan deu a chu accept kibolpi hin. Abang khomite jong Champhai ahi lang ana helou mai thei um jeh a chu khomite koma jong chu clarification kahin pe. Chea chu ama chun in mun anei hitan, aban teng in jong akisah hitan. Cha jong ana um nom hitan, ahivanga chu rule khat ana um tah jeh a chu ipi ipi le ve nau te kiti a. Ahivanga ama in offer ana bol masat ahi tah jeh a chu, eijo in ana ki accept lou lai ahi jeh a chu, jan hi a chu, hitia chu exceptional cases tia chu ana kipampi ahin, chi jong chu khomite ho themkhat abang in hele chun, ahi ti khat anei diu jeh a chu khomite koma clarification kibol hi. Thilpha kibol hi rule process a chi behseh lou ti. Ahi chu humanity kiti khat toh Christianity kiti khat hi, hiche ni i chat masat diu. Tia thil jouse hi, rule jong chu aphat phatna dinga kibol ahi, ahivang rule chun mi toh ikinahsah dinga thil phalou asodoh diu le rule chu kan thei, kan mo ahipoi kati chu kasei nom e. Tia chu abang le rule process hin gel gel ji um in, chuho chu nagel lou diuva chu apa pen chu tua humanity pa, mihem hina, Christian hina pa chu, chuho chu athupi jo ahi ti chu het diuva. Khomite ho koma jong chu clarify kahin bol e, ti chu. Hintin IPP hile, akibol ahi bang chun, Nulam le insung mite a jong Champhai mi nahi tauvin, tia chu hahsatna genthei nauva jong village authority in houbung mite hen iboncha kipang soh ding ti chu, nahaimil lou ding ahi ti chu insung mite jong ipi ti dahai lhana kanei ahin. Tuna kibol mi ma bangin, kei tohkhompi ho, village authority ho chung tin, ma te pon khuna in nei katin ti chu keima phat tan kakipah e. Village authority hon pon hin khu uvin tin. Tuhin abana ana chal kit u hitin. Tua hi T Champhai houbung phat hung hi ding. Ahung kichai chai le T Khonomphai houbung hon phat ahin lah pai dingin. Tuhin T Champhai houbung ho phat kahin pe pai pai tan ahi. Hung kikhom sopi u le nao, adeh deh in Pakai a jana chang tah tah Reverend Pastor tampi hung in, ching chun chun, i gampi u, gampi number 8, Pastor Pu Reverend Thangkhomang jong hung in, ama tuna Kinthem khua jong pang ding ahin. Ipi jongle, limna thu ima um thei lou ahi hin, koima hung kilam, kilim pouvin, tuhin keiman, gampi Pastor pa hin, chule Pakai lhasa ho jouse Pakai min limna, ka janau, limna kahin nei uve. Ahung jouse Pathen in phatthei boh hen lang, chule u le nao, tuna thina man nikho hijongle, mi hetpi kingailutna hinkho ho isuhjom thei u hi kipa um tah ahi. Tunin keiman houbung lamkai le houbung khat lam minin thu themkhat kasei nomin, tam sei ding jong chu umpon, ipi hijongle, eiho hilai hin, kei le le lungkin jongleng, lhan hu themkhat vah ding hin, cement, plaster, stage vah ding hi, themkhat i ngau ngai intin, ipi jongle, ana kitoh nante. Ajeh chu Kinthem pupa phat vah nalai hi, ti kasei doh nomin. Tuni hin, gal le tol lai hijongle, gal le tol lai a khopin chu chenna gena akitup um lou ve. Tuchan a hi chenna gena kitup neilou mi tamtah um nalai uvin. Hiche lah a hin, aum talou. Kei dinga tahsa pu ti mei in kating. Pu Tilkhomang le insung mite hi. Hilai a hin, in mun jong lentah a hin mo hi, in mun anei uvin, in jong asa pan tauvin, hicha hijongle construction chu half tabang hi almost akichai tan, hiti chun machal lheh jengin, chungchon a hin, kasei nom pen khat chu, aum talou Pu Tilkhomang le insung miten, lungmonna Pathen houna mun dinga, chule chate naote themjilna mun dinga, hilai T Champhai khosung houbung mi ho toh Pathen gam lengpi le ana tongkhom ding le Pathen gam ngana dinga lung ana gel lhah u hi houbung mite jouse thakhel in kipa thu kahin phong in ahi. Chu thupi pen hintin, ama chanchin le athusim ho hi abek hiche program nung langa kijih in asao thou e. Yo kon na puna seitan na simsoh kei u tin, chule hung dingdoh, aloinu, a u te ho dang nang hon dang sei uvin, i ngaisoh kei tauve, kin avel sei pong kating, ipi jongle ama hi Pakai a dinga kisonpi um tah, kei jong kisonpi um tah. Ahin kei le keu kei pon, mi tamtah in kisonpi khat chu ahi e. Ti chu heuvin ajeh chu, Central Church New Lamlen hi, Kuki Baptist Convention level a jong, houbung len pen le, anom pen, mi tamna pen jong chu ahitan, gal masang chat lang chan chun, chulai a chu lamkai le kongtol a lamkai a pung e. Ti chu hesoh kei tauvin ahi. Hichun, kei hin kalungthim a hi, ipi hijongle, ama hi ahung damdoh a, Pakai lengpi le ana tohkhom ding ti hi, kalungthim a kathanopna pen ahi. Ti chuang chu phat chu nam jou tapon, ipi jongle tua hi, adalhah aloinu ahin, chate jouse, Pakai mina kahin temna hiuvin, thanom tah a ipansoh kei diu, Pakai lengpi le ana itohkhom kit diu, ineh khom diu, ichah khom diu, kipa khom diu ahi ti hi kahin sei nom in, tuni hin ipi hijongle, khosung dan neite uvin, khoa chenna rol a dan jouse jong nasubukit tauvin, houbung level a ipi jongle, Mosi in mintheng bu ati khu thupi mama jeng ahin. Mintheng bu a min umlou khu hithei lou ding dan ahin vangam a khu. Tuni hin houbung mintheng bu ding kona, nangho jouse houbung mi hina chu nanei tauvin, chua chun Pa Pathen kathangvah e. Hichun keiho houbung mi ho hin bol thei dang jong kanei pouvin. Keiho kache nau khat chu hitobang mission hujin ni le adalha insung mite ho dinga hi themkhat beh phatchomna tahsa lama ahi theina ding ti hin sum themkhat kagong jiuvin. Hiche chu ken houbung mipi ho jouse khel in hin pedoh kating. Chuti hiche masanga kaga seinom chu Women Department ho chu thil chomkhat abol nom u le, nam u le hung uvin lang. Tua hi houbung le ME Department ho agoma hi ken sum kahin pedoh ding ahin. Insung mite, aloinu ham ahilou le koma thei penpen khat in, amasa in Women Department ho in abol nom u hin bol uvin tin. Sei hon lou chana chu conductor pa hi kipah ahi. Nute hon, amaho bon ngei hin pon ho ta khat ahin khu uvin. Tun keiman kahin sei chu hin pedoh kating, akim ding jong ima, atam jong choi poi, ipi jongle Mission Department in 2000 ahin tohdoh uvin, houbung in toh 12, 12000 hi insunga man thei khat le man diuvin kahin pe uve. Chan chu tante, kipah e. Masa penpen in phat pha eipeh uva, aphatna sim jou lou inei jal uvin Pa Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Tunia hi mi atamjo in jong nadet mong mai thei u hi. Hoilang kona ama khu ti khu hung phai mina hung dingdoh ham tia nalung u dong mai thei. Hichun kho khat veng khat, gam khat, chi khat nam khat ihiu toh kilhon in khonung khoma jongle ihesa ho chu ihe ahitan, ihelou hon nana hetna ding uva hin. Kei hi Moreh mi kahi. Service a hiche langa hi 2016 a hiche Lamka langa hi kahung um le, chate ho school kai ding khohsahna jal a chu in mun khat ikingaito hita. Hiche lai a, anoiya ti khu nom pha a, auto le khubolna a hi in mun khat kakilah le, hitia chu kapansan u le, tukum hi pension jong kahi ding ahitan. Pension ahi, akihi chaichai le Moreh lam ma kinungle ding tia kakingaito laijin, 2024 January government lam hihen lang, ahilou le hoilang lang hijongle, hiti chun eikihen ahi. Tunia ti khu nom phai mina kahung dindoh lona hi adang ahipoi. Kahinkho jong hi ivet na hile, tahsa kum a chu athipha ahilou le nilhum kon chu kahipoi. Dammo veiset jeh hin hinkho hi kavet na kahile, nisa alhum kon lam toh hin akikilou thim tan. Hiche nungsanga ihat lai, idam thei lai, ipil lai, iphat lai a jong Pathen na jong ana kitong louva. Tu nisa hijongle alhum ding kon langa hiche ti khu nom phai. Tukum kumbul houbung assembly a chun kitetpi beijin het ding kahin kaidoh sah uvin. Pathen kathangvah in kakiphalam lheh jengin ahi. Hiche a chu tunia hilai a hung dingdoh kahi. Tunia hichea, i angsung uva Pathen Bible in leivui chu leivui soh kit ding ahi ati dungjuiya, Pathen in leivui alah a, leingan asoh a, ama lim banga asem a, mihem asoh a, abana ahaina hu alhakhum a mihing ihin soh u. Hiche isopi pau Pathen in ahaikhum, ahaina hu pa chu alahdoh tah jeh hin, tuni hin, ilaitah uva hin lum henlang kijam jongle ama hi Bible sei dungjui chun leivui chu leivui ahitan. Ama le kei hi loi phatah, loi le gol kahi lhonin. Loi le gol kahi lhon dan chu kapen lhon jong hi, kapen kum lhon jong kibang chet ahi. 1960 ma pen cheh cheh kahi lhonin, ahinla ama sang hin kei alha langin katam jep in ahi. Service jong ama hin, apa khel a, service hi ana bol ahi jeh chun aman, 86 in, service hi ana tong pan tan. Kei hin ahile, keiman kakijih doh ti ding ham, keima hina kana kimu hi chu 87 a kana toh pat ahin, ama a pension masa jep in, kei tukum December 31 chun ka pension in ahi. Tuhin government a pension process ho jong hiti hin running ahin nalai ti jong chu kaga seidoh nom e. Hijeh chun keini hi phung khat chang khat, insung khat hina kal in jong Sita High School a jong chun oja kana hi khom lhon in, ama jong, kei jong, a pension nikho gei lhon a hi, oja mina chu, ima chate ho thepna chihna chun hildoh jou lhon hijongle, oja hina chun hinkho kan man toto lhon a, pension chan gei a, ama jong, kei jong, kagalkai lhon jeh in Pathen kathangvah in, ama jong, pension ache jou nung sanga, Pathen in atepna phat lhing ahi jeh in jong, Pathen ithangvah uvin ahi. Kitam sei henlang le, midang dang chu thil chom hintin, conduct pa hi vet a le, ama hi hung kino thim ding ahi jeh chun, tamtah jong kisei tapon tin. Hiche ti khu nom phai ahin, ama hi amitmo jeh le, achatvei jeh uva chenmun gimun kisuh lou ahipon. Nam gal, gal le tol nei ihiuvin. Phat khat, phat khat le inam u hi, ichenkhompiu mite hon, oi apu Nehmang thusei le, nehchin tu in eina nei jiuvin. 90s laiyin isopi ho news dunga ahin sei jiu, ukeng ne ho loijin ethnic cleansing tin nasatah in gal in bolkhum uvin. Ahinla, koi ethnic cleansing tah sang chun eihon Pathen jalin khantou machalna joh le kipumkhatna joh in inei uvin, Pathen ithangvah uvin ahi. Ningkum 2023 May tarik 3 nia kipat in, hitichun amasa a Naga ten ethnic cleansing in iti uva hin, 2023 May tarik 3 nia kipat na hi ethnic cleansing sanga khoh jep in genocide kiti, anam anam, achi achi a suhmang ding kiti chu ahi in. Naga te chun ahile, ethnic akiti ahile, aphung achang chu, a Kuki hina ahiloule, aphung achang hina chu aman ahile, Naga ahi jongle amang ahitan, Meitei jongle mang ahitan, hitia chu ana gel u ahin. Tua Meitei te in, in bolnau vang chu ahile, aphung achang thu, ithu umlouva, achi achi a suhmang ding, genocide, genocide ti chu ahin ahin. Hiche gal jeh a chu ama hi New Lamlen Imphal a kona, aumna a kona jam a, alubuh jampi a chu aji acha toh hina thei thei a aum a. Ahile, neokhat chu ahung phatdom, che le vale na thei ahung hi phat na chu, achate ho hung masa a, achate ho jong hung a, chulai ti khunom phai a, mi in khat chu in bhara in kilah uva, khonunga ama hung, amani nupa hung kit hon ahi. Ahi. Hijeh chun phat chomkhat na dinga kicholdona mun le phat chomkhat na dinga umna mun a ahin nei u ahi vangin, ti khunom phai a aumnauva hin, ti khunom phai houbung miten jong kahom tho lheh jeng uvin. Lalam a hin, hiche kagolpa ahin, isei ma bang uvin amani lhagao mi Pathen a kingai ahi hon jeh chun, houin kai hihen lang, kihoulim ahiloule kipol dan chu anom in, keihon jong kangailu lheh jeng uvin. Tuni a T Champhai te, T Champhai houbung achan hi keihon jong kachan nom lheh jeng u ahin. Ahinla custom neite ihi jeh u chun, keiho damen a chu kikhah thei thil ahilou jeh chun, jani langin T Khunom Phai haosapa koma custom dol chu Sita haosapu lamkaina in anu neonu toh ahung uvin, anu toh ahung uvin, custom dol chu ahung tho uva ahile keihon chang khat in jong kahom tho lheh uva, kangailut lheh vang u chun hithei ponte ti chu kasei thei pouvin. Custom neite ihi jeh u chun custom a chu iche uva tunia hi chulai muna hi i-um u ahi, ti chu ahi. Hijeh chun T Khunom Phai in jong kaloipa Tilkhumang kangailut jeh u jong ahipon, houbung kachenau le houbung assembly a kiphatsah chun, koitobang thina manna, houbung mi thina manna toh aum ahile, houbung in dangka 5000 le nampon khat na atom ding, ti chu ahin. Abana mission department in 4000 a thigalna anei ding. Women Department in 3000 a nei ding, Youth in 1000 a nei ding, Men in 1000 a nei ding, agoma sum a chu tangka 14000 a thigalna nei ding, houbung chun pon khat, nam pon khat a tom ding ti chu. Houbung kilolna ahin, kaloipa Tilkhomang ngailut jeh a kibol ahipon, houbung kilolna resolution dungjuiya chu kan bol u ahin, hiche chu, hiche kithopina ahin, athei thei a, manna thei thei a man dingin, aloinu la lamin hiche chu ihung lahpeh u ti chu kan seidoh nom e. Hiche chu houbung in kabol thei sun u hin tin, ahile abana houbung in nam pon khat a khu ding kiti chu, houbung kilolna ahi toh kilhonin, houbung deacon board lah a, anai lam pen a um a youth chairman pa Lulun hung in tin, kamaitah a hi haosapu jong tou ahin, amani in houbung in nam pon khat a khu ding kiti chu in khu in tin, hiche chu T. Khonomphai ahilou le keima phat achaina hung hitan tin. Program panan che kit hitin, tua hi achaina pen ding hung hita. Achaina pen ding ahin, amasa in KBC office langa ho phat in lauvin tin, amahon ahin chai chai teng le, Gambih number 8, Men Department ho phat hung hi ding ahi. Chopek le kin thempu a kona hung kipan ding ahin, tun KBC ho phat kahin pe masa nahi. Um talou, Pu M. Tilmang Haokip, ama lungdamsa umna le milimna kinang ho jouse ahin, chule tuni nikho hiche kin le ding Minister Reverend Thangmang, KBC Gambih number 8 Pastor pu ahin. Chule Pakai lhacha ho, tohkhompi ho, office a ho hen lang field a, Central Church Gambih chule adang dang a ho jong le, chule houbung mi ho le muntina ngailu ho jouse, Pakai Jesu minin ngailutna jana salam kahin pe uve. Tuni nikhon, ken jong phat tam lah pong katin, tunia hi jingkah chu tohkhompi secretary ho jong office chuti ahivangin alou thei louva, bolkhom ding, tohkhom ding, seikhom ding kanei jeh uvin office a kakihou uvin ahile, finance secretary pa jong, jani a hung in ama jong ngan sel te kakiti le, ama jong adalhah thei lou pet pet um kit jeh in chule tohkhompi ho jong hiti chun, boina chomcheh nei jeh uvin, kabon uvin kahung lha jou pouvin hijongle hung kham kham kahung uvin. Tuni nikho hin, ahi deh in, ipi jeh a office hung kipe ham, ipi jeh a ti ham ti jong chu alungdong jong um u hitin. Ina het ma bangin, Meitei gal masang iti diu ham chun, KBC office jong Imphal khopi muna ana nei uvin, tichun, houbung lah a jong alenpen, chule ipi ham office in jong phat jouse a lungdonna kisoh thei pen, New Lambulen KBC Central Church in anei uva chun, amaho adeh deh a tunia umlou pa, ama thusim a jong chun, akisun in ihe uvin, imu uvin. Kei jong 2018 a kahung join ahin, hiche laitah hin, Pastor hiche lai ahin, aum soh kei uvin aban ban in, Reverend N. Haokip ho, Reverend Lamkeng ho, adang dang ho jong um intin, hiche lai chun Reverend Onkho, Pastor nahin, Pu Tilmang, houbung secretary ahin. Ahi, amani chun, kan min phah nom pen chu ahile, chulai a chu office a ngaichat ho le, chan gam khat na lungdon jouse chu amani hin jo chana hin tulon ahi ti jong hi kasei nom in. Amani jal in, convention image jong chan gam khat in, miho vet dingin jong akilom dom khat in aum khan. Hiche kasuhlut thei lou ahi. Hijeh chun, ipi jongle, chuchu khat hin tin, hitobang chun, Central Church ho hi office a dinga extension tobang ahi. Pastor ho in lang a koi jongle office extension tobang ahi jeh chun, tunia hi keiho picture a kahung kah u ahin kakipah uvin, tuni nikon keihon jong kailha jing uvin, gal jeh tul jeh a tobanga, houbung ho mun chom chom a jam uva, mun tina jam uva, kikinumu behseh lou jong aum tan. Ama jong hi chulai a ahung jam lut vang uvin, ipi ham, a in jong atouna jong, a ima jong akive man pon, adamlou pen in jong akive man pon, amo kasa lheh jengin, ipi jongle la, ipi lo diu ham. Tuni nikho Pathen in, jani tunia ama ana kitepna nikho hitamai intin. Hijeh chun Pathen thubun keima thokitna le hinna kahi, Pakai Jesu Christa ama tah in asei hi, tuni nikho a atahsan chate ho, eiho, adeh dia insung mi ho, insung minu, ka u nu jong hi Pathen na lungmon anei kha ahi jeh in ama thusei, achate ho jongle lungmon um thei lheh jeh uvin, kipa um lheh jeh uvin, lhagao a hinna anei jeh uvin, alungmong lheh jeh uvin. Hijeh chun, kipapi um uve ti jong kasei nom in, tuni nikho hin Pathen inei khah u hi ivangpha uve. Tuni nikho a adeh dia vannoi in thina kichatpi in, Christian te vang thina kichat poi. Ajeh chu, mitheng Paul in jong, vo thina, hoiche ham nami dena, hoi vo thina, hoi ham nagaljona tia challenge bol thei chu Christian te, Pathen tahsan te, hitobanga challenge bol thei ahiuve. Hijeh chun, thina hi eiho dinga achaina hipon, hinkho le tonsotna hinkho akipatna ahi, ti chu ihet jing sa jongle tuni nikho a avel a isei nom ahin, hijeh chun keihon jong, ka itnau le ka umthonau, vetsahna in jong kon, office min in jong kahin kon nom uvin, chujongle, hichea jong hi, homcha jongle, sum jong apedohna, Reverend, china, ahile. Tun, Pakai lhacha ho, fila ho ana koi jongle, lungset tah in, office a, ikhat, lhacha ho jouse jong, nadinna mun cheh uva, konin hung dingdoh uvin lang, koi toh nakithu da. Chuti hin tin, keihon jong, tomcha jongle, kangailutnau, vetsahna kham neocha le kahin pe nom uve. Hichan chu keiho office phat tante, kakipah e. Gambih number 8, Men Department. Ya, Pa Tilkhomang, guilim thei dinga, phat nikho phat pha eipeh jeh uvin, Pau Pathen thangvahna kahin pe e. KBC Gambih number 8 in kachepiu chu hile, Gambih sunga pate koitobang amol lem aum khah le, paten ngailut vetsahna le insung mite ho lhamonna, lungmonna ding le kithopina dingin khona nei ute ti chu kipasitna dungjuiya tunia hi Gambih number 8 pate hon, Pa Tilkhomang hi Gambih number 8 pate jousen kangailu uve, ka-it uve, kakhohsah uve ti vetsahna a hiche pon chu kahin pu diu ahin, T. Champhai Men Chairman pa toh keinin hin pu hen kate, ti chu keiho phat tante. Houlimna phat iman u chu hichan chu hung hi intin. Tua hi kin thempupa phat in ti diu. Kin thempupa hin Lhan lang, hilai a lhahdohna hen lang, lhan lama vuilimna hen lang. Ade hitan tua hin, in muna kona lhahdohna le lhan a vuilimna chan geiya phat dingin, tunia kin thempu Pastor pa phat kahin pe nahi. Thina hijongle, kiup thei nalai le, kivui thei a, hinkho damna eipeh uva Hatchungnung Pathen thangvahna peu hiten. Tuni hi, hithei henlang hile, Senior Pastor ho jong aumin, chuteng le, mun chom chom a Sunday Church New Lamlen hin pusa Pastor ho, Senior ho hin, ima jouse a nahin boipi uva, hin chen lam hen lang, chule kiloikhomna hijongle, nahung machal uve hi. Amaho kin ho phat ho chung cha cha lan tuni hin, hilai mun a hin, kei toh hin, eitia langkhat a seiya, kei kimuto jongle, kihe hel lou kahi. Insung mi ho hen lang, chule ama ta jongle. Ahinla, Pathen thilgon le len tin, lungdamsa hi, eiho hing nalai toh, chule Christian te um nalai toh hin, umkhom thei talou dinga, ihi tah jeh uva, alou thei lou koidoh ding phat ahi. Gambih mopohna khat hi toh kilhon a, kei chunga hung chukha in, ahung houlim jouse chu ngai a le nganse thei tan. Lainat um tahtah, nganbeh, mitlhi lonna hung doh chan gei le, lungsung, lungthim kana nganbeh in um doh tan. Mihem hi, hitia, kingailut pau chu thil phatah ahi. Kingailut lou ding kiti pa joh kicha ro ahin, tia ro ahin. Kingailut tua kikah tua. Ilisuna chan gei um doh kiti pa hi thil phatah ahi. Vannoi hi vetvet le tulang hin. Apa thi jongle cha kap talou, khohsa lou. Acha thi jongle nakiholdoh chu kiti tabang tampi hi aum tan. Hinla eiho lah hi kingailut tona, itna, homthona aum nalai hi kipa um tah khat ahi ti hi isei nom uve. Ipi jongle, phat sot tah kahin lah lou maithei ahin. Hichun, hiche ni dinga chun, Pathen thu khat le ni in simdoh kateng. Ecclesiastes kiti thuhilpa bung 3 chang 1 ahin. Thil ijakai din aphat phat aum cheh in, vannoi a thil jousen phat khat cheh anei soh kei je. Pen phat aumin, thi phat aume. Thingphu phat aumin, akiphutsa bohdoh phat aume. Atha phat aumin, bohdam phat jong aume. Phetlha phat aumin, sahdoh phat aume. Kah phat aumin, nui phat jong aume. Lunghem phat aumin, lam phat jong aume. Songse thang phat aumin, songlo khom phat aume. Kikoicha phat aumin, kilhakang phat jong aume. Pathen in athutheng simdoh than Pathen pupi tauhen. In simdoh tauvin, phat kiti hi Pathen in phat ahin sem a kipatsa, eitia hung hi ading khai, aking khai ti um khalou hi. Ti che che jing hi. Atah kha kha chu lhuhem hum thei thil ahi. Akisem phat dinga chu ti che tu tu jing, pha pha jing. Hia phat kiti hi tuni chan gei a ding lou ding, vannoi leiset Pathen phat a ding kichaina khat asem ta. Che che jing ahi. Hia hin Ecclesiastes in phat kiti hi aloupi seh in athupi seh in. Thil jouse hin, vannoi a kisem thil jouse le mihem in lang ipi jong phat khat cheh anei cheh ti chu. Ganhing lah a, Pathen thilsem lah a mihem hilou, mihem hihen lang akoi pipi jongle, hinkho chompen a kimu hi Ipi ham tile, ganhing lah a mayfly kiti khu. Hinkho chom pen ahi ti chu. Hiche hinkho hi ichan a man am tile, 24 hours. Pung 24 bou hi hinkho nei ahi ti chu. Jingkah, tekah ban jingkah ahung pen a le hin, ahung pen lha lhai gangchal a kisem a, akisem hi, ahinkho lhung akichai kah dinga chu, a purpose pen, athupi pen chu ipi ham tile, aban next generation kisemdoh na ding pa hi. Hiche pa chu gangtah in agong ahi ti chu. Hiche hi, hiche mayfly hi, pung 24 kah bou hing ding ahi jeh chun reproduction, acha, achi hung kisemdoh na ding lampi chu kigel in, athi kon minute 5 sunga khun cha neidoh in, ama athi pai tai ti. Hiche mayfly hinkho man dan ahi. Chule, thusim a ijauvin, Alexander the Great kiti pa hi Greek Macedonia gam a ana um ahin. Amapa hi mi loupi tah ahin. Vannoi leiset kholchen ding ti jong chu ama lunggel tup khat ahin. Asia gamchan gei jong hi solam lang jong hung phai. Hiti chun vaiin hom e ti kimu ahi. Hichun, ipi ti tam tile ahung hi akinungle hin Babylon agei hin tahsa dammona lentah khat anei tan. Hiche chu doctor jouse akouvin, anei ichan jouse chu akouvin, akijensah uva adam thei tapon ahi. Chuphat chun ama hi thi teitei ding akigel phat chun alung adong tan. Ahi hi ipi natna ham tile malaria, typhoid, piso, khosih pi ti di dan chu. Tulai hile chun hiche dammona ho hi beitah a jan dam thei chu lai khang a chu itobang doctor, physician jong chu anom lou mai thei intin. Ahinla thi tei ding a um phat hin asepai lah a general pa koma akou tan ahi. Thu asei jin. Kathi tengle hin, kalung hi, kakonga kona hi, koi naput ham ti midang naput lou ding, doctor ho sesen apoh ding ahi. Anina a, kathi ding tengle hin, ka in a kipatsa, kathina mun a patsa, hiche kakivuina chan lhan hi, sana dangka kanei jouse aboncha lampi a nathesuh kei ding ahi. Abanin, kathi tengle chun, hiche kakonga kona hi, kakhut ten hi apam lang nakailhahsah ding ahi, tin ahile ti chu. A general pu jong hi tia behseh in, ipi ngaito a hiche chu kisei tam tin. Hichun, nikhat hi thimchan nei adong in, nei sin chin pi, ipi kisei nam ti chu adong tan ahile, aman jong, doctor sese in, neipoh diu ahi ti kaseina pen ipi ham tile, vannoi a hin, physicians, doctor, jat chom chom tampi athem ching um jongle, thina kiti hi ating jou thei ding, asuh jou, aman tin, aman kit thei ding ahilou le, asudam thei ding um talou ahi. Hijeh a chu doctor napoh ding ahi. Abana, kasagoh kiuva hung peng kahin, ijat sana dangka haona tampi nei jongle, kapohdoh tou ding vangam a um talou jeh a chu, hiche sana ho jouse chu abona kalhan chan gei nathe diu ahi. Kakonga kakhut nakoidoh diu chu ipi vetsahna ham tile, hiche chun kei hi asagoh kiuva hung peng kahin, imacha um talou a kinungle ding kahitai ti vetsahna chu nabol diu ahi ti hi. Thupeh nasatah a ana nei jin, hiti chun akibol e ti hi kimu. Tunin, isopi pau, pa kati dam, u kati dam, ahinkho thusim hi, chomcha nansutna uva hin kaven ahile, anal tah khat le hoitah khat chu, ama hi ahinkho ana boi jep in, aupa in ataopi jingin, aphatna ding lampi simin, amitlhi long pumpin taona nei jing. Chule ama lele hilouvin a inneipi toh, Christa lhagao lama huhhingna, Jesu Christa chu ahuhhing pu le lengpan akisan tai ti akimun, Pathen thangvah in umhen. Akihoupi chu hiche bou ve sopite. Isopi pau hin, hiche chu ana che jom pei le tunia kum 65 lhinna hi phat chu nalap lou ding ta chu. Tunia hi aphat chet in Jesu Christa ana kimu in, Pathen in asem phat important tah pa hi ana kilapsah in, Christa huhhing channan hinkho bei ti kimu ni. Hijeh chun, hitobang hinkho inei jiu chun, eiho jong hi itia ithi diu ham ti, nang phat kei phat ti jong kihelou hijeh chun, leiset hinkho i um lai sung cheuva hi kiging jinga na um u hinam, i um u hinam? Athipan kho het talou ding ahi. Ahing nalai, aji hin, achate hin, atute hin lang, insung mite jongle, ama lei sei phat a, eiho chu not tha mai um diu ham? I kimuto diu nikho khat le, i dei uva le eiho jong kigosa ready sa i um ngai uve. Pathen thusei khat hiti tin asei jin e. Billy Graham Pathen thusei jin ache in, lenna leng tan ahile, vangil jol lai tah len lai u hin, lenna engine hung kisumo tan. Thusei hon, vanleng sunga tou hon, vangil jol lai len lai tah i len nau hi danger position in aum tai, ati uvin a, ati jo soh kai tauve ti soh. Phat chomkhat jou leng leng tauvin ahile, aphatai ti announce ana bol kit uvin, koimacha lungdong tahiuvin ati peh tai. Chuphat chu mi jouse lunggim lungkham jouse chu, tin hung kisep bol tauve ti chu. Chuin khat khat akidong to uvin, hiche pet tah chu ipi na ngaito am? Khat in, kaji kacha kangai, kageldoh e. Khat in, bank a sum hijat jat kikoi a kaji kacha kiseipi man talou. Ka in kalou, ti ho chu dim di dan chu. Billy Graham hi thipchet a touvin, alah a pasal khat in, Pu, nang ipi ti nagel am? Chupet tah chu iba thipchet a na um ham tin ahile, kei imacha dang kangaito poi. Pakai koma, Lord, I am ready. Kei akigochaisa kahitai, Pathen thangvah in umhen. Hichun sopite ho tuni hi, leiset hinkho hi itobang phat Pathen in atoh asem pa hi kihetchen theilou eiho hin ready sa a, i um jing uva Christa dinga dettah a kigosa dinga um joh hi thil thupi pen hung hi ding ahitai. Gal jong inei uvin, tol jong inei uvin, imusit diu akichu uvin, ivetda diu akichu uvin, ithat ding akichu uvin. Hijongle eiho hi Pathen chate ihiuvin. Pathen in achate hi amo koi lou ding ahi. Alhilon nau akan ho jouse hi ahin ding ahi. Nangho insunga jong, insung mite hon jong, nalhilon na nakan ho Pathen in asan ahi. Chate jong phatthei boh in, thepna chena tampi pi leiset a nanei. Hiche thepna, thepna chu nikho khat le dalha kit diu ahi. Ahinla leiset hinkho songsa lou theilou hi. Hiche chun eihinsah nau tahsa hi chun hao alol ding, habol abol ding ahi. Amavang Christa neilou. ABC te khu A, B, abana C, D aumin, B khun birthday, pen nikho ti hin. Akikah lah khun C aumin, abana khun D aumin, D khun death ati hin. Without C, without Christ, B and D is hopeless. Hiti chun tuni hin Christa jao puma eiho hi, benga Christa jao puma thi dingin, houbung mite ho henlang, akoi koi jong insung mite ho, kitem uvin ahi. Hiti chun Nicky Cruz kiti pa jong thuchih in hitin asei jin ahi. Mihem hi phat chomkhat le mihem hi mi phamo tah jong chu mi phatah in ahung soh e. Philemon Bible a Onesimus chu mi phalou tah ahin, apupa sum agu ajam ahin. Khonungin solchah Paul toh kimuto in, anung solin lekha athot in, mi phalou tah, masanga chu nang dinga jong phachom lou tah, kei a dinga jong phachom lou tah, Pakai a dinga phachom lou tah in tuin Jesu Christa chu huhhingna pu in alengpan akisan tan, nang dinga jong, kei a ding, Pakai a ding phachom tah ahitai. Pathen thangvah in umhen. Hijeh chun mi phalou tah jong nikho khat le phachom tah ahung soh ahi jeh chun, Nicky Cruz kiti pa jong hi gang leader ahin, America gam a. Mihem avoh lou a, tha lou a le imu thei lou. Thilse nikho khat a bol lou, imu thei lou, um thei lou, ti le het so. Anu apan jong aneo la pasa, jou lou. New York a upa koma an sol a upa toh aum khom kila jou lou. Ajo, ajo na chu hung gollhang hiu tan, GP kibol dam tan. Gang party a hung lut a, gang leader hung hi. Nasatah a gitlou dan kithang ahi. Sei hi, hichun, ipi ti tam tile nikho khat hi, Pathen thu crusade kibolna, Pastor Wilkerson crusade a hin aga jao khan. Pastor Wilkerson in thu asei na love and forgiveness ti thupi mangchan asei tan. Hichu chu akijah kha chun ama dingin khoiju lhum in alhum in. Mi gilou tah, mi thatpa, mi phalou pa chu kisihna nin chonsen nei ngaidam in tin atao panin Pathen ngaidam achang. Pathen thangvah in um hen. Jeh chun ama jong huhhingna achangin, khonung in pastor khat ahung hi khai ti chu akimu e. Tunin phat kiti hi, ima jouse phat um in, boro phat um in, sungse thang phat um in, tu phat um in, kikoicha phat um in, gal phat um in, jouse hiche pa hiche dungjui a phat hi ilah them lou a, itoh them lou a le eiho jong ilap lel thei diu ahi jeh chun, phat kijen pet chan kichou titi a hung tou jouse le insung mite jouse temna kanei in, mipa thia le kinepna chu hahsa thou ding ahi, lungbilouna tam ding ahi, lainatna tam ding ahi, lungkhamna tam ding ahi, amavang Christa a neite chu Christa a kilungmon in. Khat hung in tin jing le thu hung sei la tha ding. Khovei jong le khat hung kit ding thu sa a tha tu dia, tha poh poh jing ding. Hiche chu mihem in a kilungmon a chu hah ahi. Christa a kilungmon tilou chun ahah jin ahi. Kei jong ka unu ana thi in, 94 in Moreh gari bus accident a chun, ana thi in, ana kitang a, Lokchao panga. Moreh bus mi 56 thi la, tou la chun mi yaram khat thi chu. Bon chang kei thi kit lou chu. Chuche vana le Pathen in mihem hinkho hi akoi cheh e. Bon chang kei thi le kilom a chu. Ahivang bon chang a thi pouve. Pathen phatsah dungjui mihem akoi cheh ti hi lau tin. Pathen a na kilungmon lou a, kilungmon a, lungmon na ding leiset a um poi ti hi isei nom un tin, Pathen in athu ikitilkhou nei ho jouse a dinga than phatthei boh peh tauhen. Tuhin, bon uvin houbung la 239 hi sau tin, hiche sa jou teng tau le, keiman Pathen henga taona kanei ding. Hiche lai sa sung chu gollhang hon kong hi, long hi, pudohna thei lampi in sem u tin, chule kijot uva ipu uva. Tunia lamkai teni toh keiho hung masa hung kating, conduct board pan cross in pun tin, khalan mo lai che diu, koidoh diu, hung kile diu. Agei he na islai a hi kin khat in nei nalai diu he. Tun kal ka ngah le. Vo Eden khopi thah. Eden lui sanga nom. Chua tonsot lopna kem talou. Pakai sem khopi thah ka ngai e. Chungvan khopi nomtol sunga chu. Hi leiset i dalhah teng uleh, mitheng ache masang a i cheng toh. Chung Pathen koma i chen khom diu. Vo Eden khopi thah. Eden lui sanga nom. Pakai sem khopi thah ka ngai e. Chua chun mitheng sang ja leng. Van mitheng te jouse jong chu cheng. Lhenchom chapang theng te jouse chu. Chule hampapa jing tabang na tekah sah tuni hin, hilai mun tah ka sopi pau, ka pu ka pau, Tilkhomang hin, insunga ji ngaitah hin, achate ho hin, chule houbung mite le khomite ho, anampi hi. Kum 65 lam ahin jotna chung le noi, jat chom chom ahin tona a kona jong, nangin ahinkho nakoipi hi, anikho jat jong, alha jat jong, chule aval ahin lou ding natepsa. Achunga lhun tah jeh in, ima la kabol thei pouvin, angailu chengse le lungset chengse in tuni hin, alungdamsa hi keiho hing nalai toh, chule insung mite toh chengkhom le umkhom thei talou hijeh chun, lhan mun a koidoh dingin kahung kisa le louvin, abula patsa lolhing tah neichai jeh a tuang, hitabanga alungdamsa podoh thei dinga neikoi tah namin kathangvah e. O chungnung Pathen, hinkho hi hiti mi jousen kahe uva, insung mite hon jong hetchet uva, ngai le jong hung kile thei lou thil ahi jeh chun, nikho khat le vang thina hin ima jouse jou poi, nanga hing ding kahiuve ti kinepna hi nei thou uva, kimuto ding kinem a kaum kahse uvin, kaum lai sung se khat se lhagao vin neiching jing, neiumpi jing uvin tin katao u ahi. Hichun tua hichun kin ho hi kahin bol diu hichun, lhan langa kapo diu hitan, Hepa, angaitah achate ho dalhah ding hitan, hiche mun hi dalhah ding hitah jeh chun, hung kinungle talou ding tah kamu talou ding, nikho khat teng kakimu kahse uvin, aji achate insung mite jouse le keiho jouse lungmonna lhagao dihtah chun neiumpi uvin tin kahung tao u ahi. Tohtheina, phattheina jong pe jing in lang, chule gal le tol jat chom chom kavangset ho jouse in sah jou lou lai jong hin, akhohsah pen a in jong asah jou lou tabang dalhah hitan. Hiche khel a chaten hat jo hoi jo phattheina bora chana hon sahdoh theina ding panpina kangaicha u ahi. Adeh dia thina dinmun a tahsa lhagao thi mun a ding in laitah a, nangma Jesu Christa kadinga hung peng tah kimuda, tuna nangma min jal a pengthahna neiya kavui theina min kathangvah e. Hepa, nangin insung mite ama jong, chule chate jong phatthei boh in lang, hitichun kihetchetna pe jing in tin kahung tao uvin ahi. Kaphat u katol uva kahung kile kahse uvin, lungmonna kipana neipe tauvin tia, hijeh a chu ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Tui mei bang mihem hinkho chomcha, vangsetna le lungdonna jeng bou ahi. Chomlou kah a bei kit ding, kipana ahung lhung jing, lungmonna chamkim umlou leiset chung hi. Gol ngai cheng kimna gam nom, hinna tui theng lona chu, Pakai jin eiholna van Jerusalem. Leiset gentheina jouse, kipanan hin le tante, chu muna kikhenna um talou ding. Chamkim louna leiset gam ma hin, chan chunga lunglhaina hi ahahsang e. Leiset nopna le hoina, katahsanna suboi jing, vahvaina gamthip lungdonna eilut jing. Gol ngai cheng kimna gam nom, hinna tui theng lona chu, Pakai jin eiholna van Jerusalem. Leiset gentheina jouse, kipanan hin le tante, chu muna kikhenna um talou ding. lungsetna in. Thina in ngaicheng ho toh eina khen jin, guldouna le lunghemna kahinkho kamang jita. Ana pan kit tau tin. Tuni hi nidang toh kibang lou ding ahin. Jesu simen a kibol ahi jeh chun. Tua hi lhadohna taona kan nei a le chun. Aphat ho hi hung kichai ding ahi jengin, lasa masa hung si bol talou diu ahin. Hiche chu mipi ho jouse henga kan hetsah hi chu mystery road ahi jeh chun amahon ahin bol diu ahitai. Ahinla Pathen thu in hitin asei e. Ahivangin sopite ho tahsa le thisan in Pathen gam alo thei poi. Mon mang thei hin mon mang thei lou sa poi tia kasei ahi. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva inimut lou diu ahi. Ahinla sumkon inung pen chu hai khat sunga mitphet kal louva ibonchauva ikikhel soh kei diu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding. Chule athi ho chu mon mang thei louva kaithouva um ding. Chule eiho ikikhel diu ahi. Ijeh inem itile hiche mon mang thei hin mon mang thei lou chu kivon a, thi thei hin thi thei lou chu kivon ding ahi. Chutia chu mon mang thei, mon mang thei lou chu kivon a, thi thei in, thi thei lou chu kivon teng tah chule, jona in thina chu avon lhum tai tia kisun chu guilhung ding ahi. Amen. O thina najona hoi ham? O thina namidenna hoi ham? Thina midenna chu chonset ahi. Chonset thinaina chu dan thupeh ahi. Pathen in athutheng isimdoh u thanphat eiboh peh tauhen. Sopite ho, hinkho twimei tabang Pathen in atep chu lhung ahitan. Isopi pau hi ngai lheh utin, insung mite ho, chate, jite ho, jousen kabou tin kithou jongle hung talou ding ahi. Amavang ni nunung tengle Pakai Pathen in phat anei tengle achapa toh, avantil te toh, chutengle asumkon ging te toh ahin kithoh a, atahsan ho akivui chengse le, eiho tahsan ho hing chengse nalai ho jouse puiya hung ding ahin. Chutengle lhan muna kona hung thoudoh ding ahi ti kinepna inei diuvin kahin temin ahi. Hijeh a chu hiche lhan muna ikoi ding tah jeh chun, ingailut tau pau, isopi pau hi, mihem ache jouse hung kinungle louna, koima jong ache kha louna muna che tah jeh chun, nikho khat tin kinem a che kasei uve, kimuto kasei uvin, tuni in. Tuni den phat tah hin, keima Pakai lhacha Reverend T Thangkhomang Haokip, Pastor KBC Gambih number 8 in, isopi pau hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina kavui ahitai. Ngailutna nei jousen lei chibai bol thei ute. Pathen henga taona kahin nei le, adang sese kile diu, mistake hon nan to diu ahitai. Tunu, hinkho neipa nangma nahin, hinkho sempa nangma nahin, keiho imacha umpoi tunin na hahsa le nadei dungjui a nasem, kasopi pau neidalhah uva hiche lai muna kahin koi tauve. Nikho khat teng lang thoudoh ding kinemin kangah uve. Hiche nikho lhun kahsen hiche mun jong hi nangin ching jingin tin kahung tauvin ahi. Asuse thei mi gucha mi phalou ahilou le thilha sanga konin daldoh inlang, insung mite lungmonna kipana in pen. Tunia kona ikosim ho jouse nang kathangvah e. Kilungto tah a hitabanga natoh jeh in nang kathangvah nahi. Nidang tengle jong kathi nalai diu ahin, hitabanga mong pan la jing theina diuvin phattheina hin bon tin kahung tauvin ahi. Ipi hijongle nangin naseijin, mihem hi leivui a kisem ahin, leivui mama kile kit ding ahitai nati banga, aguilhung tan kahin koi tauve. Kakimuto kasei uvin, kaphat u kahon u kahinkho jouse nang khut a koidoh in ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Le tuhin. Twimei bang mihem hinkho chamcha. Vangsetna le lungdamna jeng bou ahi. Chomlou kah a bei kit ding, kipana ahung lhung jing. Lungmonna chan kim umlou, leiset chung hi. Golnei cheng thimna gam nom, hinna tui theng lona chu. Pakai jin eiholna van Jerusalem. Leiset gentheina jouse, kipanan hin le tante, chu muna kikhenna um talou ding. Chamkim louna leiset gam ma hin, chan chunga lunghaina hi ahahsa nge. Leiset nopna le hoina katahsanna suboi jing. Vahpaina gamthip lungdonna eilut jing. Golnei cheng thimna gam nom, hinna tui theng lona chu. Pakai jin eiholna van Jerusalem. Leiset gentheina jouse, kipanan hin le tante, chu muna kikhenna um talou ding. Thakset hoithona leiset na hin, thina in ngaicheng ho toh eina khen jing. Puldouna le lunghemna kahinkho kamang jitai. Vangsetna hi kei din bou kana gel jing. Golnei cheng thimna gam nom, hinna tui theng lona chu. Pakai jin eiholna van Jerusalem. Leiset gentheina jouse, kipanan hin le tante, chu muna kikhenna um talou ding.